Nii, head pärastlõunat. Tore, et te jõudsite tagasi siia saali pärast seda kosutavat einet ja head vestlust kolleegidega, kellest mõnda ei olnud pikka aega näinud. Läheme siis tööga edasi. Mulle tundub, et selle järgmise paneeli märksõnad on inimõigused ja Euroopa. Ja kuna Marju eelmise paneeli moderaatorina tõi sisse sellise ka inimliku dimensiooni, rääkis sellest, kuidas ta ise neid kriminaalõiguslasi seal Tartu Riiklikus ülikoolis kohtas ja tajus, siis mina saan Uno kohta nii palju öelda, et Eesti on hästi väike, Unoga me oleme mõlemad Abja-Palu ja Abjas käinud keskkoolis ja meil oli isegi sama klassijuhataja. Et Uno lõpetas selle keskkooli 71, mina lõpetasin 93 ja siis, kui ma hakkasin gümnaasiumis huvi tundma, et võiks juurat õppima minna, siis mulle räägiti, et Abjast on võrsunud 2 juristi, Uno Lõhmus ja Mai Saunanen. Ja siis Maid ma läksin ka Tartusse külastama, et maad kuulata, mis see õigusteaduskond endast tähendab. Aga nüüd, kui edasi liikuda, siis kõigepealt on meil videotervitus endiselt Euroopa Inimõiguste Kohtu kohtunikult Paul Mahonilt. Okay, hello everyone. My name is Paul Mahoney. I'm a British trained lawyer. My international credentials are that I was the registrar and afterwards a judge of the European Court of Human Rights in Strasbourg, with an intervening 6 years in Luxembourg as president of the now defunct European Union Civil Service Tribunal. I got to know Uno Lõhmus between 1994 and 1998 when he served as the first ever Estonian judge on the European Court of Human Rights. At the time, the court was a semi-permanent institution with limited jurisdiction. The judges only came to Strasbourg periodically for meetings, and the court only heard the most important cases referred to it by a quasi-judicial filtering body called the European Commission of Human Rights. You will not be surprised to hear that in Strasbourg, Uno was not a noisy, know-all judge intervening at length in deliberations. No, he was quiet-spoken and to the point in his interventions. But he was not at all an acquiescent sheep who always followed where the majority went. Outside the courtroom, I was fortunate to become friends with Uno. I remember that in 1995 or thereabouts, on arriving in San Francisco to attend a human rights and democracy gathering, my wife, Parvin, and I walked out of the hotel with the very worthy intention of exploring the surrounding neighborhood. After barely 100 meters, we found ourselves in front of an inviting-looking Irish pub. Well, of course, we went in. And whom did we see perched on a stool at the bar but fellow Strasbourg court attendee Uno? He had evidently had exactly the same reaction as us two. So a very convivial couple of hours ensued, and there was no exploration of the surrounding neighborhood. Thereafter, the spending of what I might call social time together with Uno at human rights events outside Strasbourg became a habit. Indeed, it continued after Uno left the Strasbourg court. In 2001, for example, when I was in Tallinn for a conference, Uno took Parvin and myself out into the countryside for a Sunday lunch, followed by a trip to Kesmu, the peninsula which Uno explained had been a
restricted military zone in Soviet times. And we still have on our wall in our home in Strasbourg a delicate watercolor painting of the Kesmung shoreline that Parvin bought there that day. Then came the reunion in 2005 with Uno, this time accompanied by his wife Silva, at the EU Court of Justice in Luxembourg. There was no longer any professional contact as such, since we sat as judges in different judicial formations, Uno on the main court and myself on the smaller 7-judge civil service tribunal. But the enjoyable social contact continued until it was cut short by my return to the Strasbourg court as the British judge in 2012. Now, it was not always an undiluted pleasure working with all of the many European judges I came across in the 38 years of my career in the Strasbourg and Luxembourg courts. But Uno Lermus was one of the pleasantest and the straightest members of that group. For me, he leaves behind a memory of a good judge and, above all, a good person, which is probably the most that any of us can hope for. So Parvin and I send our thoughts to his family and his friends in Estonia, and especially to Silva. Väga tore ja nüüd siis liigume edasi nende panelistidega, kes on teie ees. Esimesena saab sõna vandeadvokaat Hannes Vallikivi ja teemaks on Uno Lõhmuse pärand inimõiguste kaitsel. Aitäh, austatud kohalviibijad. Suur tänu korraldajatele, et tehti mulle selline ettepanek. Ma olen Unost oluliselt noorem ja paljud siin on temaga palju tihedamalt kokku puutunud ja temaga koos töötanud, asju ajanud. Aga 30 aasta jooksul on olnud mul Unoga siiski piisavalt kontakte, et teda meenutada. Ja kui oli juttu sellest, et tuleb konverents, küsiti, et kas ma olen huvitatud ja mis võiks olla teema, siis minu jaoks Uno, kuigi sellel ajal ta tegeles võib-olla või nüüd viimati tegeles ta riigiõiguse teemadega rohkem, aga minu jaoks on ta alati olnud inimõiguste kaitsja või inimõigustega tegelev jurist Eestis. Mis on juba täna siin kõlanud, et ta kõigepealt advokaadina, kindlasti tal oli ju päris pikk praksis nõukogude aja lõpus ja Eesti aja alguses ja põhiliselt kaitsetööna, ka see oli inimõiguste kaitsmine. Aga muidugi inimõiguste kohtu kohtunikuks saamine oli see, mil algas tema selline selge sihikindel tegevus inimõiguste kaitsel ja see oli ka see aeg, kui me temaga esimest korda kokku puutusime. Mina olin noor jurist, õigupoolest veel tudeng sellel ajal, aga Välisministeeriumis, kui Eesti võttis ette inimõiguste konventsiooni ratifitseerimise. Seda töörühma vedas Aino Lepik von Vireen ja Mai Hiion, nemad kahekesi olid põhilised, kes pidid ette valmistama ratifitseerimise ja meie Martin Kokaga ja veel mõned inimesed olime seal siis juures need nooremad ametnikud, kes aitasid seda asja teha. Töörühma kaasati ka Uno Lõhmus, Karait ja veel teisi inimesi ja me kirjutasime, seda nimetati compatibility report, ehk et siis vaadati üle Eesti õigus ja inimõiguste kohtu artikli haaval kõik toonane kohtupraktika ja võrreldi, et vaadati, et kas Eesti vastab konventsiooni nõuetele ja milliseid reservatsioone tuleks teha ja nii edasi, millega arvestada ratifitseerimisel. Sellest compatibility reportist tuli hiljem raamat, mille koostaja oli Uno. See raamat ilmus alles 2003. aastal, me loomulikult täiendasime seda kõvasti ja ma mäletan, kui kannatlik
ja leebe oli Uno meiega, vaatamata sellele, et see oli aastatepikkune protsess, kui me muudkui andsime lubadusi ja ei suutnud neid täita ja siis andsime uusi lubadusi ja kuidas ta niimoodi omal tasasel moel tegi ettepaneku, et seaks nüüd järgmise tähtaja ja katsuks. Aga see raamat ilmus ja tema viimase tööga põhiseaduse kommentaaridega, mille peatoimetaja ta oli ja koostaja, ka seal ma olen talle tänaseni võlgu mõned väikesed tükid oma osas, et mul on selle pärast piinlik ja häbi, aga ma tean, et ka nüüd viimati Uno ei käinud kunagi, ta ei öelnud kõva sõna, vaid üritas leebelt inimesi suunata õiges suunas. Küll ta tegeles inimõigustega ka Riigikohtu esimehena, üks, mis mul, see ei olnud küll tema lahend, aga põhiõiguste teemaline, see oli küll üldkogu lahend, aga relva kandmise õigus või õigus jahipidamisele kui õigus vabale eneseteostusele on mulle meelde jäänud üks huvitav lahend, kus Uno oli eesistuja, aga tema Riigikohtu esimehe aega langes Eesti Euroopa Liiduga liitumine ja seal põhiosa kaebustest või paljud olid seotud pigem sellega, kus tema juhtis kolleegiumi. Ja ka Euroopa kohtus loomulikult oli seoseid inimõigustega, diskrimineerimisalased asjad, kus Uno oli raportöör või ettekandja, väljasaatmised, migratsiooniteemalised lahendid, nii et neid kindlasti leiab. Üks spetsiifilisem valdkond ja ka mitte viimane, aga kus me puutusime Unoga kokku ja Uno taas pani õla alla täiesti vabatahtlikult ühiskondlikus korras ilma igasuguse tasuta, aga suure entusiasmiga oli, kui me tegime advokatuuri eetikakoodeksi kommenteeritud väljaannet. Meie kutseeetika on esiteks advokatuur on Eesti kõige suurem juriste koondav ühendus, meil on üle 1000 liikme, 1000 aktiivset liiget ja meie kutseeetika on väga oluline osa meie regulatsioonist. Eetikakoodeks ise on vana, aga selle kommentaarid said valmis 2018. aastal. Meil oli 2 aastat või 1,5 aastat oli tihedat tööd, kus Uno lõi kaasa, ta kirjutas advokaatide ja kohtuvahelisest suhtlusest. Ta luges kogu käsikirja, selle käsikirja autorid põhiliselt olid Anneli Soo ja Martin Tamme, aga tema panus meie töörühmades osalemisel ja jälle ta tõi sisse sellist Euroopa vaadet, Euroopa kohtu ja inimõiguste kohtu praktikat, kus advokaatide privileegidest oli neid arutatud ja lahatud ja ta andis väga suure panuse. Nii et täna ma julgen öelda, et juba võib-olla 100 advokaate, kes kõik, me teeme 2 eksamit, abieksami ja vandeadvokaadi eksami, kõik me õpime selle raamatu järgi ja see on meile igapäevane käsiraamat ka see kommenteeritud väljaanne ja Uno on andnud sinna oma panuse. Ja kõigi nende kontaktide käigus võib öelda, et see, mis on ka siin täna kõlanud, et Uno oli alati selline leebe, rahulik, tasakaalukas, aga alati ka pragmaatiline oma argumentides ja ta tuli alati vaidlusse ja vestlusse argumenteeritult. Et ta ei lahminud ja ta alati põhjendas oma seisukohti ja tegi seda niimoodi, et ka enda seisukoha 180 kraadi muutmine ei olnud kuidagi ebameeldiv, kui pidi Unoga nõustuma, et tal on õigus. Nüüd tema kirjalikust pärandist, kui ma räägin Uno Lõhmuse kui inimõiguste kaitse pärandist, siis ega tal tegelikult kaanest kaaneni enda kirjutatud raamatuid palju ei ole. Ühest rääkis Eerik, tema põhiõiguse kriminaalmenetlusest, millest tõesti on tulnud 3 trükki ja see raamat on läinud järjest paksemaks. Ja teine raamat on tema mõtteloosarjas 2018. aastal ilmunud Õigusriik ja inimese õigused. Uno kirjutas selle kogumiku jaoks enam-vähem poole sellest kogumikust, siin on esmatrükid ja ta annab siin ülevaate inimõiguste kujunemisest, nende vahekorrast Euroopa Liidu õigusega, siseriikliku õigusega, põhiõigustest ja mõnest üksikprobleemist. Ja huvitav oli kuulata Eeriku diagnoosi Uno raamatule, kus pidi vaeva nägema, et otsida selliseid lege ferenda seisukohti ja autori positsiooni. Et siin raamatus on ka seda üsna vähe. Uno on kirjeldav, ta tugineb teistele autoriteetidele, tal on väga suur töövõime oli, ta suudab meenutada või mäletada lahendeid ja teoreetikute seisukohti. Aga see kõik on kuidagi selline nagu mingi taoistlik kulgemine, et ta viib su õigetele radadele, nii et tegelikult tema autori positsioon ja seisukohad avalduvad selles, kuidas ta argumenteerib,
võib-olla mõnes kahtlust väljendavas märkes või retoorilises küsimuses. Nii et kindlasti ka siin selles raamatus on see positsioon on olemas, siis ehk et tema vaade inimõigustele. Viimastel aastatel, te kõik kindlasti mäletate, eriti just Rahvusringhäälingu portaalis, oli Uno väga viljakas kirjutaja. Ja seal saab öelda, et on kahtlemata olemas selge autori positsioon. Ta kirjutas väga laial teemade spektril. Võtame riigiõiguse teemadel rahvahääletus, see oli see abielureferendum, seal tal oli väga selge seisukoht, kohtute sõltumatus, presidendi otsevalimine, obstruktsioon, et kõik need olid poliitiliselt väga laetud teemad, aga Uno suutis neist kirjutada niimoodi rahulikult, võib-olla mõne jaoks igavalt, aga selges juriidilises argumenteeritud vormis ja see on, ma ütleksin, täiesti ka publitseerimist, kokkukogumist ja publitseerimist vääriv pärand Unolt. Ja samuti me teame seda, kes kõik on juriidika lugejad ja kes ikka heidavad sinna pilku, siis autorite seas on olnud ka alati oli Uno. Ma uurisin tegevtoimetajalt Katrinilt, et kas ta oli võib-olla rekordimees äkki, et kõige enam publitseerinud tal on ilmunud kusagil ligi 50 akadeemilist artiklit, pluss siis veel väikesi, seal on toimetajaveerud ja mingid väiksemad nupukesed, need veel lisaks. Et oma ligi 50 artikliga ta päris rekordimees ei ole, aga ta on võib-olla top 3, top 5 igal juhul kõige enam juriidikas, üks enam publitseerinud autoreid, juriste. Ja seal on latt kõrge, need on kõik akadeemilised publikatsioonid ja väärtuslikud ja ta on sellega panustanud. Need kõik ei ole muidugi inimõiguste teemal, et nagu siin oli juttu, et ta, kriminaalmenetlus on vägagi inimõigused, aga et see oli tema üks teema, kui meenutada veel, millest ta kirjutas. Kindlasti oli näiteks eraelu privaatsusega, andmekaitsega seotud teemad, oli üks suur teemade ring, kus Uno panustas, koputas südametunnistusele, Eesti riigi südametunnistusele, et see asi tuleb kordada ja viia kokku kooskõlla autoriteetidega, Euroopa autoriteetidega, see on siiamaani tegemata, aga Uno sellega aktiivselt tegeles. Ja loomulikult kohtualuse kaitseõigus ja tema seisund kriminaalmenetlus, need, kus ta palju panustas ja kus on tema pärand, on selline, mis kestab. Selle mõtteloo raamatu kohta ma kirjutasin, et ma ütlesin, pealkirjaks ma pakkusin, et see on inimõiguste õpperaamat par excellence. Tõesti, see on läbi kirjutatud põhjalikult ja ta on hariv lugemine, seda võiks alates keskkooli või gümnaasiumi kodanikuõpetusest anda noortele lugeda, seda iga tegevjurist peaks teadma. Selle arvustuse kusagil lõpu osas ma avaldasin arvamust, et see raamatu sisu peab kaua vastu. Sirbis 2019 ma kirjutasin lühikese arvustuse sellele ja täna nüüd oma jutu teise poole, millest ma hoiatan, et see ei ole selline kõrgjuriidika, vaid hoopis vastupidi, poliitiline ja suhteliselt igapäevane, et selle ma pühendaksin küsimusele, et mida see Uno pärand väärt on. Et kõik need inimõigused tänapäeval, mis on nende tänane seisund ja kuidas asjad edasi lähevad, ehk et mis võiks sellest Uno pärandist saada. Ta siin selle raamatu esimeses peatükis, mis on pühendatud inimõiguste tekkele ja kaitsesüsteemile, kirjutab sellest, et ta kirjeldab siis teistele allikatele toetudes, et kuidas inimõigused on tekkinud. Nad on sellised euroopaliku kristliku moraali algupäraga, kuigi on ju väidetud ka, et nad on, ma ei tea, Cicero ja nii edasi, on juba vanas Roomas on väljendatud sarnaseid mõtteid, aga need seisukohad on rohkem kriitikat saanud, et eks ta kristliku päritolu see meie tänane inimõiguste nii-öelda moraalne baas on.
Ta kirjeldab seda, kuidas need on saanud tänaseks universaalseks, ehk et on kujunenud universaalsed inimõigused. Selle universaalsusega ongi täna meil minu arvates probleemid. 2017 Rein Müllerson avaldas Iisraeli rahvusvahelise õiguse aastaraamatus artikli, mille pealkiri oli Uued väljakutsed vanale ideele, sulgudes kõigi inimõiguste universaalsusest. Seesama artikkel ilmus ka Vikerkaares number 1011 2017. aastal. Ja Müllersoni tees oli seal see on selline õigusrealistlik vaade inimõigustele ja ta väidab seal, et inimõigused ei ole ei universaalsed ega loomulikud. Ja samuti ennustab ta seal liberaalse demokraatia allakäiku, selleks hetkeks olid Brexit ja Trumpi esimene ametisse valimine olid juba toimunud. Ta kiidab maailma taas multipolaarseks muutumist ja jõudude tasakaalu poliitika tekkimist ja leiab, et see tähendab küll inimõiguste jaoks vähem liberalismi, aga rohkem demokraatiat selle eest rahvusvahelistes suhetes. Me võime mida iganes arvata Müllersoni kohta ja kõik see jutt, ta on ju seda kogu aeg sellisena ka esitanud, ka hiljem, ka tema monograafiates ja muudes teostes on see selline jõudude tasakaalu ja selline reaalpoliitika kiitmine, võib-olla mõni nimetab seda Vene jutupunktideks ja võib-olla tõesti Valdais, ta kohtus Putiniga ja oli au sees või on au sees, aga kui meile ei meeldi sõnumitooja, siis see ei tähenda seda, et seda sõnumit ei peaks tõsiselt võtma. Mul on selle artikliga ka selline isiklik suhe või seos, et ma mõtlesin sellele kirjutada vastulause või siis midagi universaalsete inimõiguste kaitseks. Me isegi arutasime seda Unoga kunagi küll hästi põgusalt ja ta kindlasti ütles, et ma arvasingi, et see on väljakutse, saab olema. Ta ütles, et võta see väljakutse kindlasti vastu ja proovi kirjutada. Aga ma tunnistan, et ma ei leidnud häid argumente universaalsete inimõiguste kaitseks tol hetkel jäin jänni ja see asi jäigi pooleli. Nii aga ma mäletan seda frustratsiooni, mida minus kui noorelt Välisministeeriumis alustanud juristil, kes uskus inimõigustesse, liberaalsesse demokraatiasse, mida see minus tekitas, selline mingis mõttes küüniline asjade otseütlemine sellest, et inimõigused sellisel kujul on tegelikult olematul filosoofilisel või moraalsel alusel. Et nad ei ole ei universaalsed ega loomulikud. Et kui nüüd mõelda, kus see inimõiguste universaalsuse väide tuleb või mis on selle alus, siis selleks on kõigepealt empiirilis-poliitiline vaade on see, et tõsi, inimõiguste ülddeklaratsiooni tunnustavad kõik ÜRO liikmed ja selle hulgas on seal selle nii-öelda koos deklaratsiooniga töötati välja ka inimõiguste paktid, nii-öelda Bill of Rights, rahvusvahelised inimõiguste alusdokumendid, mis küll kirjutati alla alles 1966. aastal, aga need ja veel mitmed konventsioonid, seal diskrimineerimisvastane konventsioon ja piinamisvastane, et need on ratifitseeritud valdava enamuse maailma riikide poolt, tõsi. Nii et poliitiliselt võiks öelda, et need õigused, mis on sinna kodifitseeritud neisse konventsioonidesse, et need ongi universaalsed. Ja teine filosoofiline vaade on muidugi see, mida kinnitatakse esimesena rahvusvaheliselt 1945. aastal ÜRO põhikirja preambuli alguses, kus on öeldud, et põhimõtteliselt nagu filosoofiliselt siis inimõigused, universaalsed inimõigused põhinevad iga inimese kaasasündinud ja võõrandamatul inimväärikusel. Seal preambulis on öeldud, et meie ühinenud rahvad, olles otsustanud esiteks päästa järeltulevad põlved sõjaviletsusest, mis on 2 korda meie elukestel toonud inimkonnale kirjeldamatut muret. Teiseks, taas kinnitada usku inimese põhiõigustesse, tema väärikusse ja väärtusse, meeste ja naiste võrdõiguslikkusesse ning suur- ja väikerahvaste õiguste võrdsusesse. 3. punkt käib selle kohta, et rahvusvahelist õigust tuleb austada ja lepinguid tuleb austada. 4. punkt preambulis ütleb, et siis olles otsustanud
4. kaasa aidata sotsiaalsele progressile ja elatustaseme parandamisele suurema vabaduse tingimustes. Nagu me teame, inimõiguste arengus, rahvusvaheliste inimõiguste arengus vastandusid tugevalt nii-öelda lääneriigid ja idablokk Nõukogude Liiduga eesotsas, aga mitte ainult, aga põhiliselt Nõukogude Liit ja tema satelliidid. Nemad need ja siis ka 3. tol hetkel nimetati, täna on see globaalne lõuna, toona nimetati 3. maailmaks, kes rõhutasid rohkem sotsiaalseid õigusi. Küll kõik need nii-öelda 3. riigid ja Nõukogude blokk, nad unustasid selle juures ära tahtlikult, kui nad rääkisid sellest, et tuleb põhiliselt sotsiaalset progressi ja majanduslikku heaolu arendada rahvastel, nad unustasid ära selle, mis oli siin preambulis rõhutatud lõpus, et see peaks toimuma suurema vabaduse tingimustes. Et seda in larger freedom, seda, kes me mäletame veel Nõukogude Liitu, siis jah, koputati vastu rinda ja öeldi, et me oleme kõik need instrumendid ratifitseerinud ja meil kõik nad kehtivad ja põhiliselt on meil siin on õigus tööle ja töö ja eluasemega kindlustamised ja kõik muud õigused. Aga in larger freedom, see oli puudu. 48. aastal taheti, nagu ma ütlesin, vastu võtta inimõiguste ülddeklaratsioon ja selle juurde kohe ka siduvad instrumendid või siduv instrument, siis konventsioon, aga jõuti ainult deklaratsioonini sel aastal. Ja selle deklaratsiooni ka preambuli esimeses lauses öeldakse, et inimkonna kõigi liikmete väärikuse, nende võrdsuse ning võõrandamatute õiguste tunnustamine on vabaduse, õigluse ja üldise rahu alus. Nii et võiks ju öelda, et need on need universaalsed põhimõtted, millele on rajatud inimõigused ja nii rahvusvahelised kui ka tegelikult siseriiklikud inimõigused. Nüüd tulles korraks Uno juurde, siis Uno, ma ütleksin tema kirjutiste põhjal, et ta pigem pooldas kultuurirelativismi. Ta ka ise oli skeptiline nende inimõiguste universaalsuse osas. Ta küll ütles, et ta tunnustab sellist poliitilist universaalsust, seda sama, et need instrumendid kõik on rahvusvaheliselt kehtivad, aga niimoodi sellise moraalse alusena ta ka inimväärikuse ülemaailmset kehtivust, pigem ta kahtles selles. Rein Müllerson oma selles 2017. aasta artiklis tõdes, et sellel ajal, siis kui ta kirjutas, et lääne ühiskondades ja ka rahvusvahelises süsteemis on kujunenud revolutsioonilised situatsioonid. Just mitmuses revolutsioonilised situatsioonid nii siseriiklikult kui just lääne demokraatiates kui ka rahvusvahelistes suhetes. Ja ta tõdes, et need, nüüd tsiteerin, asetavad koorma kõikidele normatiivsetele süsteemidele, sealhulgas õigusele ja moraalile ning seetõttu ka inimõiguste õigusele. Ja 8 aastat hiljem, täna me peame tunnistama, et inimõiguste vundament jätkab murenemist nii riikide sees kui ka riikide vahel, kui me mõtleme sellele, et on tõusnud kõiki seniseid reegleid ja häid kombeid vastustavad nii parem kui vasak populistlikud poliitilised liikumised. Riikidevahelistes suhetes, see on küll rohkem kui ainult inimõigustes, aga kasutatakse jõudu, ähvardatakse jõu kasutamisega, toimuvad kauglöögid, hübriidrünnakud ja nii edasi, nii et täna juba on peaaegu et kujunenud olukord, mille kohta öeldakse inglise keeles, et might is right või macht ist recht, ehk et loeb ainult jõud. Ja mis paraku sellises olukorras, sellises revolutsioonilises situatsioonis või olukorras, nagu Müllerson seda nimetab, mis sellega kaasneb, on see, et vastutamatusega, kui tegudele või rikkumistele ei järgne midagi, et siis need rikkumised eskaleeruvad ja uued rikkumised toodavad uusi rikkumisi. Ja ega need poliitilised probleemid pole ainsad väljakutsed, mis inimõiguste ees seisavad. Omavahelises vastastikmõjus need samad poliitilised tegurid on veel tehnoloogiaga, nii digi kui sotsiaalmeedia või ühismeedia, mida nad teevad, nad liigutavad, nagu kunagi ütles Arnold Rüütel, et suurtel kiirustel ja suurtel hulkadel informatsiooni ja see tõesti nii on, et me teeme ainult kiireid intuitiivseid otsuseid nende säutsude põhjal, mida poliitikud
ajakirjandus ja kõik paiskavad ühismeediasse põhiliselt. Info hulk suureneb, et selle läbitöötamine ja kiirus, see tekitab inimestes stressi ja frustratsiooni. Algoritmid, millest me kõik sõltume, loovad kajakambreid. Tehisintellekt tõenäoliselt suurendab ebavõrdsust. Need, kes valdavad neid tööriistu, kes omavad neid, määravad ja mõjutavad rohkem neid, kes on sunnitud ainult kasutajateks, nii et pigem majanduslik ebavõrdsus suureneb. Tehnoloogia kõrval kliimamuutused tekitavad uusi relvakonflikte, ressursipuudus inimväärse või sobiva elukeskkonna vähenemise tõttu. See suurendab rännet ja nii edasi, nii et võiks öelda, et see paradigma, milles me oleme olnud siin pärast külma sõda, et see on nüüd ja praegu lahkunud või lahkumaas. Ja need on sellised välised tegurid, mis inimõigusi mõjutavad. On ka sisemised tegurid. Uno nimetab selles oma kogumikus, siin on üks lühike artikkel või peatükk, ta nimetab seda inimõiguste inflatsiooniks. Et inimõigused on määratlemata mõiste, ta on kogu aeg laienenud, nagu Uno ütleb, tsiteerin, et inimõiguste avatud kataloogi laiendamine annab tegevust huvirühmadele ja arutlusainete õpetlastele. Nagu ma ütlesin, et tugevaid hinnanguid ta ei anna, aga minu jaoks on siin selles tsitaadis on pisuke iroonia peidus, et see on... Ta on saanud nii-öelda tööstusharuks paljudele inimõigused, aga see on muutnud need piirid häguseks. Ja nii tema kui ka Müllerson toovad näiteks õiguse puhtale keskkonnale või õiguse rahule, mis on kõik üllad printsiibid, aga nad ei ole võrdväärsed õigusega näiteks kaitsele kriminaalmenetluses. Et nad ei ole samamoodi kaitstavad. Aga neid kõiki nimetatakse inimõigusteks ja Uno nimetab seda, ta toetub ka teistele autoritele loomulikult, aga ta nimetab seda inimõiguste inflatsiooniks. Küsimus, mis on lahendus? Ja nagu ma ütlesin, et ma räägin lihtsalt sellist poliitilist kerget juttu, lahendust loomulikult ei ole. Aga mõned asjad, mida võiks teha või millele võiks mõelda, on kõigepealt selle inflatsiooni peatamine, et inimõiguste positiveerimine või selle tuuma eraldamine muust, nagu meil on, eks ole, on subjektiivsed õigused ja siis on mingid programmlaused ka meil konstitutsioonides, et see subjektiivsed õigused, vahetult kohaldatavad inimõigused võiks kuidagi eraldada ülejäänust ja edasi olla, lähtuda printsiibist, et pigem vähem, aga hästi, kui neid kaitsta. Kindlasti peaks inimõigusi siin Euroopas kaitsma ja miks mitte globaalselt tahtekoalitsioon, see on nüüd selline moodne mõiste, eks ole, kaitse teemal, aga võiks öelda ka väärtuskoalitsioon, aga väärtuskoalitsioon, ma arvan, meil on suuresti olemas siin Euroopas või sellel süsteemil täna, see süsteem ikkagi baseerub väärtustel ja koalitsioon eksisteerib, aga selle jõus hoidmiseks on vaja ka tahet. Et on rohkem vaja, kui lihtsalt deklareerida, et me peame midagi tegema ja me hoiame neist väärtustest kinni, me peame suutma neid väärtusi ka kaitsta. Ja vajadusel peame suutma reformida ka minu pärast inimõiguste kaitsesüsteemi. Esimesed märgid, et seda tehakse, jälle Peeter, kus sa oled, et sina tead sellest rohkem, aga see kiri, mille selle sisu õige, sa oled paneelis, et sa saad kommenteerida, et Taani kiri, kus inimõiguste kohut, selge see, et platvorm, see koalitsioon saaks Euroopas tugineda ikkagi Euroopa inimõiguste konventsioonile ja selle ümber asetsevale, aga et kui liikmesriigid hakkavad nõudma kohtult progressiivse tõlgenduse vähendamist, see on just migratsiooni küsimuses konkreetselt, aga võib-olla neid nõudmisi tuleb veel, ma ei tea, privaatsuse või eraelu kaitse artikli 8, kus on ka väga palju progressiivselt tõlgendatud konventsiooni, et võib-olla ühel hetkel hakatakse nõudma seda, et poliitika sekkub tegelikult õiguse mõistmisesse. Aga olgem ausad, see õiguse mõistmine on ju ka väga politiseeritud ja poliitiline, nii et need vaidlused seisavad tõenäoliselt ees. Paratamatult. Ja välistegurite eest inimõiguste ja ka demokraatia kaitsmisel ühiskondliku kokkuleppe uuendamine, see, et Unogi tegeles sellega, et jälgimine on halb, Eerik rääkis sellest,
Aga võib-olla selleks, et ühiskonda kaitsta suurema halva eest, me peame lubama suuremaid riiveid ja sekkumist meie privaatsusesse, meie sõnavabadusse. Ja küsimus on, kuidas seda teha niimoodi, et me ei viska last koos pesuveega välja, et me jääme ise terveks ja meie see väärtusruum või väärtuskoalitsioon jääb püsima selliste nii kardinaalsete muutuste järel. Ja vaat selle koha peal mul ei ole mingisuguseid mõtteid, et kuidas see võiks toimuda. Ma tean, see kõlab juba niikuinii kõik, mida ma olen rääkinud utoopiliselt, aga sama võrra utoopiliselt kõlas ka näiteks 28. veebruaril Eesti Euroopa esidiplomaadi säuts, et vaba maailm vajab uut liidrit ja Euroopa peab nüüd selle rolli üles korjama või võiks selle rolli üles korjata. Ma tean, sama utoopiliselt kõlab ka see, et Euroopa peab ilma Ameerika Ühendriikideta enda kaitsmisega hakkama saama. Aga revolutsiooniline situatsioon eksisteerib ja on täna juba käes ja rumal oleks seda eitada ja tegeleda ainult peenhäälestusega. Me ei saa kunagi teada, mida Uno oleks kõige selle jutu kohta arvanud või ka selle olukorra kohta. Tema kirjutiste põhjal ma arvaks, et võib-olla mõne sellise võimaliku skitseeritud lahendusega, näiteks inflatsiooni peatamise või progressiivse tõlgenduse sinna kuhugi piiri tõmbamisega ta võinuks võib-olla isegi nõustuda. Sest oma sellise praktilise ja realistliku, aga samas optimistliku olekuga ta pigem otsis käega katsutavaid lahendusi, seda, kuidas asja korda teha ja ise selle juures niimoodi musta masendusse langemata. Ta peaaegu kogu oma karjääri pühendas inimõiguste kaitsmisele oma parimate oskuste ja võimaluste kohaselt. Ja kuigi maailm just praegu teeb läbi väga suuri muutusi, siis meie siin Euroopas ma väga loodan, et säilitame usu iga indiviidi inimväärikusse ja võrdsusse seaduse ees ja et sellega säilib nii otseses kui ka kaudses mõttes Uno pärand ja selle väärtus. Aitäh tähelepanu eest! Aitäh! Ära veel korraks ära mine, äkki on mingisugune küsimus või kommentaar, mida kohe tahaks Madis Ernits? Aitäh sulle! Et ma algatuseks tahaks ühe asja ära õiendada ja siis väike mõttekäik ja tahtsin sulle appi tulla, et revolutsiooniline situatsioon ei ole käes. Et sellega ma kohe kuidagi nõus ei taha olla. Sest revolutsiooniline situatsioon on käes siis, kui põhiseadus enam ei kehti ja vana kord ei tule enam ühiskonna väljakutsetega toime. See on revolutsiooniline situatsioon. Ja see kohe kindlasti käes ei ole. Ma tean, mida sa tunned, kui sa loed Müllersoni artikleid. Ma tunnen seda sama. Ja ma tahtsin sulle tulla appi selles osas, et kui sa ütlesid, et võib-olla me peame redutseerima, siis mulle näib, et seal on see võti. Me võiksime teha vahet inimõigustel ja konventsiooniõigustel ja deklaratsiooniõigustel ja nii edasi. Inimõigused on universaalsed. Ja nad on universaalsed sellepärast, et nad on moraalsed õigused. Nad kehtivad moraalsetel põhjustel. Ja see tähendab seda, et nad kehtivad kõigi inimeste jaoks ühtviisi. Probleem on selles, et kuidas me jõuame moraalse argumentatsiooniga sinnani, et me suudaksime saavutada konsensuse mingisuguse positsiooni osas, mis nende moraalsete õiguste hulka kuulub. Ja see on see redutseerimise küsimus. See tuum ei ole väga suur. See tuum on päris väike. Ja võib-olla ei ole endiselt veel maailmas võimalik seda argumentatsiooniga täielikku konsensust saavutada, küll aga ma leian, et saab tõdeda, et see tuum on olemas, et seda väidet, ma usun, võib esitada. Ja kui me nüüd läheme nende
konventsiooni õiguste juurde, siis seal jah, tõepoolest, need on poliitilised kokkulepped, osa sellest kattub inimõiguste tuumaga, aga osa on juhuslik, nagu ka põhiseaduses ja põhiõiguste osas. Ja see see juhuslik osa, mitte kohustuslik osa, need ei ole inimõigused. Aga nad on konventsiooni õigused ja see kaitsemenetlus on sama. Aitäh! Aitäh sulle! Ma ei tea, kas sa tahad reageerida mingilgi moel? No, eks see optimismi, pessimismi skaala ongi pikk. Et ma oma lapsi julgustasin ja rahustasin ja ütlesin, et ei alga sõda 22. aastal ja et Kamala Harris valitakse ja nad meenutavad mulle siiamaani, et isa, sa eksisid. Et kui ma ei kannaks Ameerikat maha, Ameerika Ühendriike ma mõtlen, aga need ilmingud, mis seal on, ma olen kogu aeg arvanud ja räägin ka kõigile, et minu arvates Ameerika institutsioonid on nii tugevad, et nad elavad üle ka Trumpi teise valitsemisaja. Aga mine tea. Et ikkagi väga suur osa ühiskonnast on mobiliseeritud ja on valmis unustama ära üle 200 aasta vanused põhitõed, mis on nende konstitutsioonis, mida on nad kõik õppinud koolis ja nii edasi. Ja seda teevad ka väga haritud ja kõrgetel kohtadel olevad inimesed. Nii et ma ei tea, kas on, võib-olla ma jään ettevaatikule arvamusele selle revolutsioonilise situatsiooni osas. Mis puudutab tuuma, sellega ma olen nõus. Me lasime džinni välja juba ise 20. aastal, oma põhiseaduses Weimaris lasti see veel varem välja, et võeti kataloogi sellised õigused, mis ei olnud tegelikult kodanikuõiguste või põhiõiguste tuum. Et selle piiri tõmbamine, see on üks debati teema, jah. Aitäh, Hannes. Tegelikult me peame nüüd, võtame 2 küsimust korraga ära ja siis sest ma tahaksin mingisuguse aja jätta sinna päris lõppu ka, aga me peame teiste ettekannetega edasi liikuma. Nii, Jaan. Võta mikrofon ka. Mina karastunud marksistina tuletan meelde Lenini geniaalset mõtteavaldust revolutsioonilise situatsiooni kohta, et ülemkihid ei saa ja alamkihid ei taha enam endiselt tegutseda või olla. Ja kas revolutsioonilise situatsiooni Nõukogude Liidus või Venemaal tollal, kas see oli objektiivne või bolševikud tekitasid selle põhimõttel, mida halvem, seda parem. Aga kas sa siiski natukene ei seletaks või ma ei tea, võtab Madis selle, et mis asi see revolutsiooniline situatsioon õieti praegu oleks või kas ta tuleb või ei tule, see on teine küsimus, aga natuke tahaks see mõiste mitte marksistlikust seisukohast, aga mis see tähendab ikkagi? Rahvusvahelistes suhetes Müllerson, nii nagu ta seda juba 2017 kirjutas, ta nägi seda multipolaarse maailma tekkes ja jõudude tasakaalu tekkes taas, et ei olnud enam Ameerika hegemoonia, vaid et kui me ka täna vaatame, Venemaaga ei saa toime, vaatamata sellele, milliseid reegleid ta rikub, teda toetavad Hiina ja teised täna ka Ameerika Ühendriigid ÜRO Peaassamblee hääletustel. Et see on see, mida tema prognoosis, et taas tekib selline külmasõja aegne mitme jõukeskusega maailmakord ja tema nimetas seda revolutsiooniliseks situatsiooniks ja siseriikliku revolutsioonilise situatsiooni all ta pidas silmas seda, mille kohta ka olid tol ajal juba ilmingud ja mis on ainult süvenenud, kus meeldib see meile või mitte, aga demokraatlikel valimistel tulevad võimule järjest radikaalsemate ideedega ja vähem selliseid ühiselu reegleid austavad poliitilised jõud. Et ta nimetas neid revolutsioonilisteks situatsioonideks. Nii, üks küsimus veel ja siis... Selline küsimus, õiguskultuuri edendamine ühiskonnas. Kes vastutab selle eest? Kas advokaadid, Justiitsministeerium, kohtunikud, teie arvamus? Kultuur on selline nähtus, mille eest ei saa vastutust võtta keegi üks konkreetne isik, institutsioon, vaid see on kõikehõlmav nähtus. See algab sellest, kuidas me oma lapsi kodus kasvatame, kuidas õpetajad neile mitte ainult ühiskonnaõpetuse tunnis räägivad sellest, kuidas on riik korraldatud, rääkimata sellest, siis, mida väljaõppinud juristid peavad õiguskorra edendamiseks ja õiguskultuuri edendamiseks tegema, et see on kõigi ühine hool. Suur aitäh veel kord, Hannes. Ja ma ütlen eelreklaami korras, et 10. juunil siin samas saalis tuleb siis 5. riigiõiguse aastaraamatu esitlus, kus me selles aastaraamatus saab ühe tekstina, mis me oleme ära trükkinud, on Uno Lõhmuse
artikkel ajalehest Edasi 1988. aastast, mis on õigusriik. Ja kui ma kuulasin Annese juttu, see artikkel tuli mulle sellel põhjusel meelde, et Uno Lõhmus selles artiklis käsitleb ka Nõukogude Liidu ajalugu just inimõiguste rikkumise võtmest, et millised inimõigused ilmselgelt ei olnud tagatud näiteks Stalini ajal ja selles mõttes, kui ma enne mõtlesin seda, et mis tunne küll võis nendel idaeurooplastel olla, kui nad sinna Euroopasse jõudsid 90. aastatel ja siis ühel hetkel ikka kuskil vaidluses mõni lääne-eurooplane võis anda mõista, et nüüd on aeg sul vait olla, sest meie teame neid asju paremini, siis jällegi seda asja teadsid ida-eurooplased paremini, et see mälestus totalitarismist, mitte vabast ühiskonnast oli olnud värskem. Ja selles mõttes, et see Annese jutt mulle tundub on hästi oluline, et siin kaalul on palju, kaotada on palju ja meie ju ja meie esivanemad mäletavad neid aegu, kui lihtsalt neid õigusi ja vabadusi ei olnud. Aga lähme edasi. Järgmisena räägib meil Euroopa inimõiguste kohtunik Peeter Roosma ja Peetri ettekande teemaks on vaenu, kõne ja eraelu Euroopa Inimõiguste Kohtu uuemas praktikas. Aitäh. Ma ei saa alustada oma ettekannet ka kuidagi teisiti, kui meenutades Uno Lõhmust, kelle mälestusele ju meie tänane konverents ongi pühendatud. Ja Uno on oma õigusteaduslikus tegevuses väljendusvabaduse ja eraelu kaitse küsimustega tegelenud mitmest aspektist ja päris põhjalikult. Oma kirjutistega lõi ta kaasa avalikus diskussioonis ja oli mitmes küsimuses ka diskussiooni algatajaks. Ja mis minu meelest on eriti oluline Uno puhul, ta suutis tihti oma seisukohavõttudes olla märkimisväärselt päevakajaline. Seda juba mainiti siin enne ka, eriti just viimasel ajal, kui tal oli võib-olla rohkem nii-öelda vaba aega ja ei olnud sellist institutsionaalset seotust, siis ta oli päevakajaline selle sõna kõige paremas tähenduses. Võttis sõna just siis, kui kerkinud küsimused seda nõudsid. Ja ma arvan, et siin avaldus tema selline tundlik ühiskondlik närv ja vastutustunne. Ma toon vaid 2 näidet viimasest ajast, neid on palju ja osasid juba mainiti ka. Esiteks kohtueelne uurimine ja meedia. Mäletatavasti oli meil siin juhtum, kus kohus trahvis ajakirjanike ja meediaväljaannete kohtueelse uurimise andmete avaldamise eest. Selles puhkenud diskussioonis lõi Uno kaasa, vaagides nagu alati tasakaalukalt kaalul olevaid õigusi ja huve. Ja teiseks ei saa muidugi mööda sideandmete säilitamise teemast, mis oli, võiks lausa öelda, et selline eepilist laadi Uno võitlus, kus ta siis Uno lahkus Euroopa Liidu kohtust napilt enne tolle kohtu otsust asjas Digital Rights Ireland 2014, kuid siis, kui see otsus Euroopa Liidu kohtust tuli, siis Uno tutvustas seda Eesti õiguskogukonnale ja ka järgnevaid Euroopa Liidu kohtuotsuseid samamoodi ja samuti siis ka selles kontekstis võttis ta luubi all Eesti seadust ja kohtupraktikat. Tänase teemaga seondub ka Uno töö Euroopa Inimõiguste Kohtus, kus ta aastatel 1994–1996 oli ametis esimese Eestist valitud kohtunikuna ja hiljem ad hoc kohtunikuna osales Uno esimese Eesti suhtes tehtud Euroopa Inimõiguste Kohtu sisulise otsuse tegemisel. See oli aastal 2001 ja see kohtuasi oli Tammer Eesti vastu tuntud ka kui Rongaema kaasus, mis käsitles teatavasti samuti sõnavabadust ja eraelu kaitset. Aga edasi vaenukõne juurde. Kui avalik diskussioon
vaenukõne üle on meil sageli tõukunud Euroopa Liidu õigusest, siis Euroopa Inimõiguste Kohtupraktikat on märksa vähem käsitletud. Ja minu sihiks ongi heita pilk sellele, kuhu paigutub vaenukõne Euroopa Inimõiguste Kohtupraktikas ning millised on viimase aja suundumused selles vallas. Ja ma püüan arutleda ka selle üle, kas Inimõiguste Kohtupraktikast saab midagi välja lugeda nõutavate õiguskaitsevahendite kohta. Küll aga ütlen kohe ära, et rahvusvahelises õiguses ei ole olemas vaenukõne üldtunnustatud legaaldefinitsiooni ja ka minu ettekande eesmärgiks ei ole tegeleda vaenukõne täpse määratlemisega. Aga asja juurde, ehk vaenukõne sõnavabaduse ja eraelu vahel. Sõnavabadus või väljendusvabadus on tagatud nii põhiseaduses, Euroopa Inimõiguste konventsiooni artiklis 10 kui ka mitmes muus rahvusvahelise õiguse instrumendis. Nimetatagu siin kodaniku- ja poliitiliste õiguste pakti, inimõiguste ülddeklaratsiooni või Euroopa Liidu põhiõiguste hartat. Väljendusvabadust tagavates rahvusvahelistes õigusaktides, nagu ka põhiseaduses, on ette nähtud võimalus kehtestada seadusega väljendusvabadusele piiranguid, muuhulgas juhul, kui sõnavõttudega rikutakse teiste isikute õigusi või avalikku korda. Põhimõtteliselt sarnaselt näevad piiramisvõimalusi ette nii põhiseadus kui ka nimetatud rahvusvahelise õiguse aktid. Nagu öeldud, on siin tegemist võimalusega, mitte kohustusega piiranguid kehtestada. Tulenevalt sellest, et inimõiguste kohtumenetlus käivitub siis, kui kaebaja õigust on rikutud või piiratud, on väljendusvabadust puudutav EIKi kohtupraktika kujunenud eelkõige asjades, kus kaebajaks on olnud isik, kes on tundnud, et riik on tema sõnavabadust ebaseaduslikult või ebaproportsionaalselt piiranud. Ehk lähtekohaks on enamasti sõnavabaduse kasutaja vaatepunkt. Nüüd vaenukõnega seoses on EIKi praktikas eristatavad kaks lähenemist. Esiteks kõne, mis on konventsiooni artikli 10 kaitsealas, kuid mille piiramine võib olla õigustatud artikli 10 teise lõike alusel. Selles situatsioonis analüüsib siis inimõiguste kohus piirangute õiguslikku alust, legitiimset eesmärki vajalikus demokraatlikus ühiskonnas ning teeb sisulise otsuse selle kohta, kas sõnavabadust oli rikutud või mitte. Teiseks, kõne, mis ei ole konventsiooniga kaitstud, tulenevalt konventsiooni artiklist 17, mis keelab õiguste kuritarvitamise. Siin on tegemist sellise vaenukõnega, millega eitatakse konventsiooni alusväärtusi. Artikkel 17 kohaldub üksnes erandkorras ja äärmuslikel juhtudel. Ja otsustav küsimus on siin sõnavabaduse kontekstis see, kas kaebaja avaldustega püüti õigustada vihkamist või vägivalda või kas isiku tegevuse eesmärgiks oli konventsioonis sätestatud õiguste ja vabaduste hävitamine. Ja sellise situatsiooni puhul ei saa kaebaja artiklile 10 tugineda, ehk sisuliselt pole tegemist konventsiooni alusel kaitstava õigusega ja kaebus on inimõiguste kohtus vastuvõetamatu. Kui esmapilgul võiks arvata, et vaenukõne kui niisugune langeb alati artikli 17 alla ning ei ole seetõttu artikliga 10 üldse kaitstav, siis nii see siiski ei ole. Nii näiteks eristas inimõiguste kohus asjast Liljendahl Islandi vastu aastast 2020 lahend vaenukõne raskemaid vorme, mis ei pälvi üldse konventsiooni kaitset, samas kui vähem rasked vaenukõne aktid ei lange artikli 10 kaitsealast täiesti välja, kuid nende piiramine võib olla põhjendatud. Nüüd vaenukõne juurest eraelu kaitse poole liikudes peatuksin ühel suurkoja lahendil aastast 2015. Nimelt asi Berinček Šveitsi vastu, kus kaebaja mõisteti riigisiseselt süüdi selles,
et ta väitis, et armeenlaste massimõrvad ja deporteerimised Ottomani impeeriumis aastal 1915 ei olnud genotsiid. Inimõiguste kohus käsitles asja artikli 10 alusel, kuid leidis, et asjast tuleb leida tasakaal kahe õiguse vahel, mis mõlemad on konventsiooniga tagatud, sõnavabaduse ja eraelu kaitse vahel. Ja seda seetõttu, et 1915. aasta sündmuste ohvrite väärikus ja tänapäeva armeenlaste väärikus ja identiteet on konventsiooni artikli 8 kaitse all, ehk siis eraelu kaitse all. Pirinčeki asi on selles mõttes huvitav, et kui seni oli sotsiaalse grupi vastu suunatud kõneaktide puhul tegeletud pigem küsimusega, kas piirangud on olnud õigustatavad abstraktselt kaasinimeste õiguste kaitseks, siis Pirinčekis viidati praktikale, mille kohaselt esivanemate väärikus võib langeda eraelu kaitsealasse. Ning samuti viidati asjale Aksu Türgi vastu, mille juurde kohe hiljem tulen, kus eraelu kaitset oli kohaldatud etnilise grupi liikmetele. Seega leidis inimõiguste kohus, et ka niisuguses asjas on vaja leida tasakaal väljendusvabaduse ja eraelu kaitse vahel. Nüüd, eelnevalt sai viidatud, et rahvusvahelise õiguse aktides ja nagu ka põhiseaduses sisaldub võimalus kehtestada seadusega piiranguid väljendusvabadusele. Vaenukõne kontekstis tuleb pöörata tähelepanu ka sellistele rahvusvahelise õiguse normidele, millest tuleneb riigi kohustus piirata väljendusvabadust. Ja siin võib mainida kõigepealt kodaniku- ja poliitiliste õiguste pakti ja rassilise diskrimineerimise kõigi vormide kõrvaldamise rahvusvahelist konventsiooni. Pisut erinevas sõnastuses panevad need konventsioonid riikidele kohustuse keelata rahvusliku, rassilise ja usulise vaenu ja vägivalla õhutamine. Neist konventsioonidest täpsema normi kehtestab Euroopa Liidu õigus, nimelt Euroopa Liidu Nõukogu raamotsus aastast 2008 teatud rassismi ja ksenofoobia vormide ja ilmingute vastu võitlemise kohta kriminaalõiguse vahenditega. See raamotsus paneb liikmesriikidele kohustuse kriminaliseerida teatud diskrimineerivate tunnuste alusel vägivallale või vihkamisele avalik kihutamine. Kusjuures raamotsuse esemeks olevad rassismi ja ksenofoobiaalased süüteod tuleb sanktsioneerida just nimelt kriminaalkaristusega. Last but not least, põhiseaduse paragrahv 12 lõige 2 sätestab samuti, et rahvusliku, rassilise, usulise või poliitilise vihkamise, vägivalla ja diskrimineerimise õhutamine on seadusega keelatud ja karistatav. Nagu näeme, on rahvusvahelise õiguse aktidest, põhiseadusest ja Euroopa Liidu õigusest tulenevad vaenukõne keelamise kohustused mõnevõrra erinevad, keskendudes rassilisele, rahvuslikule ja usulisele vaenule. Põhiseadus lisab neile ka poliitilise vihkamise õhutamise keelu. Ja lisaks, kui viidatud konventsioonid ja põhiseadus näevad ette kohustuse vaenu õhutamist keelata ja karistada, siis Euroopa Liidu raamotsus nõuab just nimelt kriminaalkaristust. Ja nüüd eraelu juurde. Mis puudutab inimõiguste konventsiooni, siis siin on oluliseks pidepunktiks konventsiooni artikkel 8, mis tagab õiguse eraelu austamisele. Kohtupraktika kohaselt tuleneb viidatud artiklist ka riigi positiivne kohustus teatud juhtudel pakkuda inimestele kaitset ka kolmandate isikute poolsete rikkumiste eest. Positiivsete kohustuste puhul on
riigil põhimõtteliselt kaalutlusruum, kuidas oma kohustust täita. Seega on ka suuresti riigi otsustada, milliseid õiguskaitsevahendeid luua. Üldises plaanis on karistusõiguslikud kaitsevahendid inimõiguste konventsiooniga tagatud õiguste kaitseks eelkõige nõutavad tahtlike isikuvastaste rünnete osas. See tähendab selliste rünnete osas, mis langevad konventsiooni artikli 2 või 3 kohaldamisalasse. Siiski võib ka artikli 8 ehk eraelu kaitse mõningatel juhtudel nõuda karistusõiguslikku õiguskaitsevahendit. Nii on see näiteks vägistamise puhul, kus kohus on leidnud, et tõhus heidutus nõuab kriminaalõiguslikku õiguskaitset. Karistusõiguslik õiguskaitsevahend on olnud nõutav ka näiteks füüsilise vägivalla puhul, mis ei ulatu artikli 3 või 2 tasemeni, ning ka näiteks diskrimineerivast suhtumisest ajendatud otseste verbaalsete rünnakute ja füüsiliste ähvarduste puhul. Siin võib näiteks tuua asjad, kus Ungari Rooma elanikkonnaga ehk mustlaste elanikkonnaga piirkonnas korraldati paramilitaarseid meeleavaldusi, mille käigus peeti roomasid ähvardavaid kõnesid ning ähvardati neid füüsiliselt. Ka seal leidis inimõiguste kohus, et nõutav on karistusõiguslik õiguskaitsevahend. Aga artikli 8 kontekstis ei ole karistusõiguslik õiguskaitsevahend siiski, selle nõue ei ole valdav inimõiguste kohtu seisukoha järgi. Ja nüüd ma vaatangi paari kaasust lähemalt, kus vaenukõne on suunatud kas individualiseeritud sihtmärgi või grupi vastu. Kõigepealt üks näide individualiseeritud vaenukõne sihtmärgist. Selleks näiteks võiks olla asi Beizaras ja Levitskas Leedu vastu, inimõiguste kohtu lahend aastast 2020, kus Eikile esitasid kaebuse 2 meest, kes olid Facebookis avaldanud nendevahelise suudlust kujutava foto. Sellele järgnes sadu kommentaare, mis põhiliselt olid suunatud LGBT kogukonna vastu üldiselt, aga arvukad kommentaarid käisid ka otseselt kaebajate kohta. Lihtsale sõimule lisaks ähvardati või väljendati arvamust, et need isikud tuleks kastreerida, visata tulle gaasikambrisse ja nii edasi. Leedu võimud vaatamata kaebustele kriminaalmenetlust ei alustanud. Prokuratuur leidis, et kommentaatorid olid üksnes väljendanud oma arvamust. Ja inimõiguste kohtusse siis kaebasid need kannatanud oma eraelu väidetava rikkumise pärast. Ja Eik kordas oma varasemat seisukohta, et riigil on küll põhimõtteliselt valida, kuidas isikute õigusi kaitsta, kuid raskete tegude korral, mille puhul on kaalul põhiväärtused ja eraelu olulised aspektid, nõuab tõhus heidutus tõhusat kriminaalõiguslikku õiguskaitset. Kohus möönis küll, et kriminaalsanktsioonid peaksid olema vägivallale õhutamise eest peaksid nad olema ultima ratio vahendid, kuid konkreetne raske süütegu on suunatud isiku füüsilise või vaimse puutumatuse vastu, siis saab piisava kaitse ja heidutava faktori tagada üksnes tõhus karistusõiguslik kaitsemehhanism. Konkreetses asjas nägi seadus kriminaalõigusliku kaitsevõimaluse ette, kuid praktikas ei osutunud see tõhusaks, muuhulgas Leedu võimude diskrimineeriva suhtumise tõttu. Nüüd grupi liige kui vaenukõne ohver. Siin on oluline kohtuasi Suurkoja poolt aastal 2012 langetatud otsus asjas Aksu Türgi vastu. See asi sai alguse mõnede raamatute avaldamisest Türgis, kus
kaebaja leidis olevat märkusi ja väljendeid, mis alandasid mustlasi ehk roomasid. Kaebaja esitas raamatu autori vastu hagi, mis jäi Türgi kohtutes rahuldamata. Kaebaja siis oma hagis leidis, et need märkused ründavad tema kui Rooma identiteeti ning on solvavad. Inimõiguste kohtus kerkis kõigepealt küsimus, kas kaebaja saab olla väidetava rikkumise ohver. Selleks, et ta saaks seda olla, peab see meede või asjaolu tegevus kaebajat otseselt mõjutama, kuna inimõiguste konventsioon ei näe ette actio popularise võimalust. Inimõiguste kohus leidis, et kuigi Rooma kogukonda väidetavalt alavääristavad märkused ja väljendid ei käinud kaebaja kohta isiklikult, võis ta siiski tunda end oma rahvusgrupi kohta käivatest märkustest solvatuna. Ja lisaks märkis kohus ka seda, et riigisiseses menetluses ei tekkinud vaidlust kaebaja kohtusse pöördumise õiguse üle. Et tema kohtuasja juba oli lahendatud sisuliselt mitmes kohtuastmes. Seetõttu aktsepteeris ka inimõiguste kohus, et kaebajat võis pidada ohvriks konventsiooni tähenduses. Ja järgmiseks küsimuseks oli küsimus, kas artikkel 8 kohaldub, ehk kas eraelu kaitse kohaldub. Ja siin leidis inimõiguste kohus, et negatiivsed stereotüpiseerivad avaldused grupi suhtes, kui need saavutavad teatud taseme, võivad mõjutada grupi identiteeditunnet ning grupi liikmete enesehinnangut ja enesekindlust. Ja et just selles mõttes võib neid väljaütlemisi pidada grupi liikmete eraelu mõjutavatena. Ja selles asjas inimõiguste kohus leidiski, et nii see oli, kaebaja eraelu oli riivatud. Sisu osas asus küll kohus seisukohale, et artiklit 8 rikutud ei olnud, kuna Türgi kohtud olid kaalul olevaid õigusi inimõiguste kohtu praktika valguses kaalunud. Nüüd, 2 Bulgaaria asjas täpsustati Aksu versus Türgi põhimõtteid. Need asjad puudutavad ühe Bulgaaria poliitiku, partei juhi avalikke väljaütlemisi roomade ja juutide kohta. Asjad on otsused Euroopa Inimõiguste kohus tegi aastal 2021. Asjad on enam-vähem identsed või vähemalt paralleelsed. Üks on Budinova ja Šaprazov Bulgaaria vastu, mis puudutab roomasid, ja teine on Behar ja Gutman Bulgaaria vastu, mis puudutavad juute. Ja mõlemas asjas siis vastavalt Rooma ja juudi päritolu kaebajad leidsid, et tolle poliitiku väljaütlemised olid diskrimineerimisele kihutavad ja nende identiteeti riivavad. Riigisisesed kohtud jätsid kaebused rahuldamata, leidis, et poliitiku sõnavõtud ei kihutanud diskrimineerimisele, vaid kujutasid tema arvamuse avaldust lihtsalt. Ja inimõiguste kohtu ees seisvaks keskseks küsimuseks oli, kas negatiivsed avalikud stereotüpiseerivad avaldused sotsiaalse grupi kohta mõjutavad sellesse gruppi kuuluvate üksikisikute eraelu sel määral, et nende suhtes kohalduks konventsiooni artikkel 8. Ja kohus leidis siin, et on vaja täpsustada Aksu asjas välja öeldud, et see grupi negatiivne stereotüpiseerimine peab ulatuma teatud tasemel, et mida see teatud tase siis tähendab. Kohus tõi siin välja kolm sellist mitteammendavat tegurit või asjaolu, mida tuleks arvesse võtta, hindamaks, kas siis grupi individuaalse liikme eraelu on riivatud. Esiteks grupi karakteristikud, näiteks selle suurus, homogeensuse aste,
kas grupp on eriliselt haavatav või kas on täheldatav stigmatiseerimise ajalugu, grupi positsioon ühiskonnas. Teiseks, gruppi puudutavate negatiivsete avalduste täpne sisu, eelkõige see, mil määral need annavad edasi negatiivset stereotüüpi grupi kui terviku kohta ja selle stereotüübi konkreetne sisu. Ja kolmandaks, avalduste vorm ja kontekst, milles need avaldused tehti, nende levik, autori positsioon ja staatus, mil määral võib arvata, et need mõjutasid rühma identiteedi ja väärikuse põhiaspekti või tuuma. Ja lisaks võib oluline olla ka konkreetse asja üldine kontekst, valitsev sotsiaalne ja poliitiline õhkkond. Konkreetses asjas leidis inimõiguste kohus, et roomad ja juudid olid haavatavad grupid Bulgaarias ja avaldused nende kohta, mis konkreetses asjas kaalumisel olid väga mürgised, äärmiselt stereotüpiseerivad, mõeldud külvama eelarvamusi ja vaenu nende gruppide suhtes. Tegemist oli laia levikuga sõnavõttudega tuntud poliitiku poolt ja kokkuvõttes inimõiguste kohus leidis, et selle poliitiku tehtud avaldused võisid avaldada piisavat mõju Bulgaaria roomade ja juutide identiteeditundele ning üksikute roomade ja juutide enesehinnangule ja enesekindlusele, nii et nad ulatusid sellele teatud tasemele või selle tõsiduse läveni, mis on nõutav selleks, et sellise grupivastase vaenukõne puhul oleks riivatud ka üksikute grupi liikmete eraelu, millest siis tulenes see, et konventsiooni artikkel 8 leiti kohalduvat. Ja asja sisu juures leidis inimõiguste kohus, et Bulgaaria kohtud ei olnud hinnanud poliitiku väljaütlemisi adekvaatselt, et nad olid pisendanud nende väljaütlemiste stigmatiseerivat mõju ning roomade ja juutide vastu tekitatavat vihkamist ja eelarvamusi ning leidis siis artikli 8 koos artikliga 14 ehk siis eraelu pluss diskrimineerimine rikkumise. Ja nüüd viimase asjana ma räägin põgusalt ühest suhteliselt uuest lahendist aastast 2023 Nepomniachtši Venemaa vastu. Asi puudutas homoseksuaalsete inimeste suhtes vaenulikke seisukohavõtte, mida avaldasid ajakirjanduses 2 regionaalse tasandi poliitikut. Need avaldused olid umbes sellised, et homod tuleks tükkideks kiskuda ja tükid 4 tuule poole visata, pervertidele tuleb jalaga anda, seksuaalakt 2 mehe vahel on sama eemale tõukav ja jäle nagu mõrv. Et umbes selline jutt. Ja nüüd kaebajad olid LGBTI aktivistid. Riigisiseselt jäid nende esitatud kuriteokaebused ja ühel juhul ka tsiviilhagi jäid edutuks. Nüüd kaebajate eraelu riive ja ohvristaatuse küsimuses kohaldas inimõiguste kohus juba eespool käsitletud Türgi ja Bulgaaria asjades paika pandud põhimõtteid ning leidis, et poliitikute väljaütlemised olid sedavõrd tõsised, et artikkel 8 oli kohaldatav ja samuti jaatas kohus kaebajate ohvristaatust. Kaebuste sisu osas nentis inimõiguste kohus, et seda sorti asjades tuleb riigisisestel võimudel leida tasakaal eraelu puutumatuse vahel ja väljendusvabaduse vahel teiselt poolt. Ja see eeldab esmalt seda, et riigisiseselt on olemas ja on kaebajatele kättesaadav õiguskaitsesüsteem, tõhus õiguskaitsesüsteem eraelu kaitseks. Kohus kordas ka üle seda, mida ta on varemgi öelnud, et isiku psühholoogilist puutumatust riivavate tegude suhtes ei ole tingimata nõutav kriminaalõiguslik õiguskaitsevahend. Nüüd konkreetset asja vaadates ütleb inimõiguste kohus, et Venemaal küll olid põhimõtteliselt olemas
nii tsiviilõiguslikud kui karistusõiguslikud õiguskaitsevahendid kaitseks homofoobsete väljaütlemiste eest. Aga kuidas need toimisid praktikas? Kõigepealt kaebajad esitasid kuriteo kaebused, kriminaalmenetluse alustamisest keelduti, kuna seksuaalne sättumus ei olnud Vene võimude seisukoha järgi selliseks sotsiaalse grupi tunnuseks, mille suhtes vaenu õhutamine olnuks karistatav. Samuti leiti ühe poliitiku väljaütlemise puhul, et ta ei olnud tegutsenud nõutava otsese tahtlusega. Inimõiguste kohus leidis, et arvestades väljaütlemiste raskust ning selgelt väljakujunenud tsiviilõigusliku õiguskaitsevahendi puudumist Vene õiguses, ei olnud kaebajate poolt ebamõistlik kasutada kriminaalõiguslikku õiguskaitsevahendit, mis siseõiguses olemas oli. Kohus leidis ka, et Vene riigisisesed võimud ei tegelenud kriminaalmenetluses eri õiguste vahel tasakaalu otsimisega. Nad lihtsalt välistasid LGBTI inimesed karistusõigusnormi kohaldamisalast ja jätsid seega kaebajate eraelu kaitseta ning nende diskrimineerimise seksuaalse orientatsiooni ja sooidentiteedi alusel vastuseta. Üks kaebaja esitas ka tsiviilhagi, mis jäi rahuldamata samuti, kuna poliitiku väljaütlemised ei olnud Vene kohtu arvates solvavad ega puudutanud kaebajat isiklikult. Nii et ka tsiviilkohtumenetlusega seoses leidis inimõiguste kohus, et riigisisesed kohtud ei järginud konventsiooni artiklitest 8 ja 10 tulenevaid põhimõtteid. Nad keskendusid kõneakti autori sõnavabadusele, pisendasid väljaütlemiste stigmatiseerivat mõju ja vaenu ja sallimatust õhutavat laadi ning eitasid hageja kui sotsiaalse grupi liikme eraelu riivet, leides, et ta ei olnud isiklikult sõnavõttudest puudutatud. Ja inimõiguste kohus siis heidabki ette, et Vene kohtud ei jõudnudki üldse sisulise kaalumiseni eraelu ja sõnavabaduse vahel. Nii et kokkuvõttes inimõiguste kohus leidis, et isegi eeldades, et Venemaal siseriiklik õigus tagas sotsiaalse grupi üksikutele liikmetele eraelu kaitse grupi kohta tehtud stigmatiseerivate avalduste eest, ei saanud kaebajad selles asjas Vene võimude lähenemise tõttu oma õigustele kaitset. Mida sellest kõigest järeldada? Vaenukõne paikneb siis inimõiguste konventsioonis ja inimõiguste kohtupraktikas kuskil seal sõnavabaduse ja eraelu piirimail, kus ühelt poolt küsib inimõiguste kohus selle järele, kas riik tohtis piirangut kehtestada. Mõistes kedagi süüdi näiteks genotsiidi eitamise eest või mingil muul sellisel põhjusel. Ja teiselt poolt küsib inimõiguste kohus teises kontekstis, ehk siis eraelu kaitse kontekstis selle järele, kas riik täitis oma kaitsekohustust. Kui vaenukõne on suunatud sotsiaalse grupi vastu üldiselt, siis tundub, et selle grupi liikmel, individuaalsel üksikul liikmel võib olla siiski õigus saada oma eraellu sekkumise eest kaitset ja riik peab tagama selleks õiguskaitsevahendi. Riikidel on kaalutlusõigus, millised õiguskaitsevahendid luua eraelu kaitseks. Karistusõiguslik õiguskaitsevahend võib olla nõutav juhul, kui intensiivse vägivallale üleskutsuva vaenukõne sihtmärk on konkreetne isik. Ühiskondliku gruppi sihtmärgiks võtva vaenukõne puhul ei ole karistusõiguslik õiguskaitsevahend tingimata nõutav, ehk siis karistusõigus kui ultima ratio. Ja teatud juhtudel võib kannatanul olla õiguskaitsevahendite valikuvõimalus.
kuid siin eriõiguskaitsevahendite vahelised piirid peaksid olema piisavalt selged. Kui ühe olemasoleva õiguskaitsevahendi kasutamine konkreetsel juhul ei ole ebamõistlik, ei pea kaebaja lisaks teiste õiguskaitsevahendit kasutama. Ehk praktilise näitena inimõiguste kohtu menetluses, kui riik soovib väita, et kasutatud karistusõiguslik õiguskaitsevahend ei olnud ühel või teisel juhul optimaalne või oli lausa ebaadekvaatne, siis tuleks sellist väidet toestada piisavalt selge praktikaga, millest nähtuks alternatiivse tõhusa õiguskaitsevahendi olemasolu. Igal juhul peab õiguskaitsevahend olema tõhus ning riigisisesed õiguskaitseasutused peavad leidma tasakaalu väljendusvabaduse ja eraelu kaitse vahel. Ja seda vastavalt inimõiguste kohtu praktikast tulenevatele kriteeriumitele. Ja päris lõpetuseks viskaksin õhku ka ühe küsimuse laiale ringile. Kas Eestis on olemas tõhus mitte karistusõiguslik õiguskaitsevahend sotsiaalse grupi liikme eraellu sekkuva grupivastase vaenukõne akti vastu? Või kas sellist õiguskaitsevahendit oleks vaja? Ma tänan tähelepanu eest. Aitäh, Peeter! Kas Peeter Roosmaal on praegu kohe mõni küsimus või kommentaar? Pärast läheb meelest ära äkki. Ma ise jäin mõtlema sellest samast eelmise ettekande universaalsusest, et tegelikult just arvamusvabadus on olnud üks näide, kus tihti on öeldud, et USA-s saadakse sellest tegelikult laiemalt aru kui Euroopas, et Euroopa inimõiguste kohus on võib-olla just seesama vaenukõne lihtsamini võib-olla tuvastanud, kui seda mujal tehakse, et ütleme Euroopa inimõiguste kohus ja USA ülemkohus näiteks, nad ju ei suhtle otse, küll aga suhtlevad otse poliitikud ja näiteks aasta alguses ju käis Münchenis USA asepresident J.D. Vance, kes hakkas Euroopale ette heitma igasuguste vabaduste ja õiguste piiramist. Saksamaal on praegu debatt, et kas erakond, kellel on mingi circa 20% toetus, et kas see on ekstremistlik, kas see tuleks keelustada. Kas sina oled mõelnud, et äkki selle vaenukõne otsimisega võib ka liiga kaugele minna? Ma arvan, et kindlasti võib. Ja mingis mõttes eriti võib vaenukõne otsimisega kaugele minna siis, kui kõneakte kriminaliseerida, millest ajendus mu viimane küsimus, et kas meil oleks vaja või kas meil on mõni mittekaristusõiguslik õiguskaitsevahend vaenukõne vastu. Aga jah, võib kaugele minna, aga ma olen mõelnud selle peale, et minu meelest, mis natukene haakudes ka sellega, mida Hannes enne rääkis, et kui meil Ameerika traditsioon pärineb sealt enam kui 200 aasta tagusest ajast ja mingis mõttes ju Euroopa ka oma Prantsuse revolutsiooni ja kõige järgnevaga. Need situatsioonid olid ju sellised, kus vähemalt mulle tundub niimoodi, et sõnavabadus või väljendusvabadus oli väljendusvabadus, et seal, kui meil praegu on küsimus selles, et kas mingil ühel või teisel puhul on tegemist propaganda või manipulatsiooni või millegi sellisega näiteks. Et ma arvan, et need sellised võimalused on tänapäeval märksa suuremad. Ja teine näide, et usu, mis meil on siin tänapäeval ju Eestis neil päevil päevakorral, et usuvabadus ja kirik, kes ajab mingit oma agendat või võtame mingisugused islamistlikud liikumised nii edasi, et ma arvan, et see situatsioon siis, kui need õigused kujundati või nende seemned mulda külvati sellistel kujul, nagu me praegu tunneme, et situatsioon toona mulle tundub, et oli nagu teistsugune. Et jah, ma arvan, et võib minna kaugele ja küsimus ongi selles, et kuidas me omas ajas ja ruumis leiame selle tasakaalu. Jah. Kui keegi ründub advokatuuri, siis mina advokatuuri liikmena
kaitset Euroopa Inimõiguse kohtus ma ei saa. Kas mul on õigus? Mis mõttes ründab advokatuuri? Mina on nagu, Verbaalselt. see on sotsiaalne grupp, advokaadid. Siis ta ründab kõik advokaadid sellised. Näiteks kui Erik Ergantberg tõstatab kahtluse võimaluse, et äkki advokaate ka huvitab sissetulek. Just nimelt, jah. Kas ma saan õigesti? Ma arvan, et nende identiteet ei ole kaitstud. Küsimus on selles, et advokatuur on ikkagi, eks ole, juriidiline isik, kes saab oma õigusi ise kaitsta. Et kui me vaenukõnest räägime, siis me räägime ikkagi mingitest mitteformaalsetest sotsiaalsetest gruppidest. Unustame juriidilisi isikud. Inimesed, sotsiaalne grupp, see on see nagu kriteerium siin. Siis ilmselt sõltub sellest, kas see sotsiaalne grupp on piisavalt koherentne, kas ta on haavatav, kas ta on stigmatiseeritud ühiskonnas, kas ta vajab kaitset, et selles mõttes ja mida öeldakse, kui öeldakse, et advokaadid tuleks, eks ole, kõik nii-öelda oksa tõmmata, no ma ei tea. Aga suur tänu, Peeter, sulle. Ja meie kolmandaks esinejaks on Liina Teras, kes on Euroopa Kohtu Eesti tõlkeosakonna juhataja. Ta räägib meile Euroopa Liidu kodakondsuse tähtsusest. Austatud kohalviibijad, daamid ja härrad, kallid Karina ja Katri. Mul on suur au osaleda tänasel mälestuskonverentsil ja ma väga tänan korraldajad, et nad mulle selle võimaluse andsid. Ma töötasin UNO kabineti liikmena 9,5 aastat, ehk siis kogu tema ametiaja vältel ja ma olen väga tänulik talle selle usalduse eest. Tänu temale sain mina võimaluse sukelduda Euroopa õiguse suurde merre ja analüüsida ja seda õigust tundma õppida. UNO andis mulle erakordse võimaluse osaleda Euroopa Kohtu õiguse mõistmise protsessis, mis andis omakorda väga vajalikke teadmisi ja oskusi, aga eelkõige muidugi ma tänan teda võimaluse eest temalt õppida, tema teadmistest ja tema kogemustest. Töötan Euroopa Kohtus tõepoolest tänase päevani ja tunnen UNO-st ja temaga vestlustest ja tema sõprusest väga suurt puudust. Oma ettekande teemaks olen valinud Euroopa Liidu kodakondsusega seotud õiguste ja neid tõlgendava Euroopa Kohtu hiljutise kohtupraktika tutvustamise. Nagu meil oli vaikiv kokkuleppe paneelis, ei ole ka minul täna slaide, nii et peate veel pingutama natuke oma kuulmismeelt. Euroopa Kohus on juba alates 2001. aastast kohtuotsusest Grzelczyk järjepidevalt kinnitanud, et liidu kodaniku staatus on liikmesriikide kodanike põhistaatus. See on staatus, mida kõik meid saalis viibijaid ka ühendab. Aga mida see sisuliselt tähendab? Ja millise ulatusega on liidu kodanikele tagatud põhiõigused, mis on Euroopa Liidus esmase õiguse tasandil normid ja mille sarnaseid me ei leia ei Eesti põhiseadusest ega Euroopa Inimõiguste konventsioonist. Enamasti teatakse, et liidu kodanikel on liikumisvabadus liidu piires. Vähem teatakse, et pelgalt selle liikumisvabaduse kasutamine avab juba uue põhiõiguste laeka ja võimaldab teistes liikmesriigis viibivatel liidu kodanikel nõuda selle liigi kodanikega võrdset kohtlemist ja teinekord ka õigusi, mis tal oma riigis ei ole. Liidu kodaniku õigustest ei räägita palju, neid peetakse formaalseteks, deklaratiivseteks. Ma tahaksin täna seda lünka pisut täita. Euroopa Liidu kodakondsus on sama vana kui poliitiline ühendus nimega Euroopa Liit. See lisati aluslepingutesse 1992. aasta Maastrichti lepinguga ja varem nähti liikmesriikide kodanikke peamiselt tööjõuna, kuid siiski oli neile tagatud ka liikumisvabadus juba alates söe- ja terasühenduse asutamislepingust 1952. aastast. Kodanike õiguste tugevdamise tingis Euroopa ühenduse identiteedikriis ja soov tekitada liikmesriikide kodanike vahel suuremat ühtekuuluvustunnet. Kuna selle uuendusega kaasnes ka teatav föderalismi kartus, siis seoti liidu kodakondsus liikmesriikide kodakondsusega. Nii ongi aluslepingutes kirjas, et iga isik, kellel on liikmesriigi kodakondsus, on liidu kodanik. Seda, kes on tema kodanik, otsustab iga liikmesriik ise
ja teised liikmesriigid peavad seda tunnustama. Liikmesriigi õigus otsustada, kellele ta annab oma kodakondsuse, ei ole siiski piiramatu ja just seetõttu, et sellega kaasneb liidu kodaniku staatus ja ulatuslikud õigused. Seda, et liidu kodakondsust ei tohiks saada osta, kinnitab värske Euroopa Kohtu otsus 29. aprillist sellel aastal kohtuasjas komisjon versus Malta C-181-23, mida tuntakse ka kuldsete passide nime all. Euroopa Kohus lahendas komisjoni esitatud rikkumishagi ja ta otsustas suurkoja koosseisus, et ette kindlaks määratud maksete ja investeeringute eest naturalisatsiooni korras kodakondsuse andmisega rikub Malta liidu õigust. Kohus kinnitas, et kodakondsussuhte aluseks on liikmesriigi ja tema kodanike vaheline eriline solidaarsus ja lojaalsussuhe ning vastastikused õigused ja kohustused, kuid leidis, et Malta eiras ilmselgelt seda nõuet hoida sellist solidaarsus- ja lojaalsussuhet ning õõnestas liikmesriikide vastastikust usaldust, millel liidu kodakondsus põhineb. Kuna ta oli investoritele kodakondsuse andmise kavaga muutnud kodakondsuse andmise äritehinguks. Praeguses geopoliitilises kontekstis on selline raha eest liidu kodanikuks saamine kahtlemata muret tekitav. Rääkides nüüd täpsemalt liidu kodanike õigustest, siis need tuginevad 2 aluspõhimõttele, milleks on kodanike võrdsuse põhimõte ja kodakondsuse alusel diskrimineerimise keeld, mis on sätestatud vastavalt Euroopa Liidu lepingu artiklis 9 ja Euroopa Liidu toimimise lepingus artiklites 18 ja 20. Kahtlemata kõige tähtsamaks liidu kodaniku õiguseks loetakse Euroopa Liidu toimimise lepingus artiklis 21 sätestatud õigust vabalt liikuda ja elada liikmesriikide territooriumil. Seda õigust on omakorda täpsustanud direktiiv 2004/38, mis laiendas seda ka kodaniku pereliikmetele. Ja selle direktiivi tõlgendamise kohta on päris mahukalt Euroopa Kohtu praktikat, kust võib minu hinnangul leida hulganisti näiteid sellest, kuidas liidu kodaniku staatus ja liikumisvabaduse kasutamine tugevdavad liikmesriikides tagatud põhiõiguste kaitset. Toon näite. Möödunud aasta oktoobris tegi Euroopa Kohtu suurkoda lahendi kohtuasjas Miirin C423, kus küsimuse all oli liikmesriigi kohustus tunnustada ja kanda tema kodaniku sünniakti teises liikmesriigis seaduslikult omandatud nime ja soolise identiteedi muudatus. Tegu oli Rumeenias sündinud isikuga, kes kanti sünniakti naisena. Ta hiljem kasutas oma liikumisvabadust ja kolis elama Ühendkuningriiki, kus ta sai ka naturalisatsiooni korras Briti kodakondsuse. See andis talle võimaluse pelgalt avalduse alusel taotleda oma nime ja soolise identiteedi muutmist ja talle väljastati uus soolise identiteedi tunnistus, kus oli kirjas, et ta on mees. Rumeenia ametiasutused aga keeldusid selle dokumendi alusel tema sünniakti ja isikukoodi muutmast, kuna Rumeenias saab seda teha ainult jõustunud kohtuotsusega. Euroopa Kohus, kelle poole Rumeenia kohus pöördus, kinnitas oma varasemat kohtupraktikat, mille kohaselt võib liidu kodaniku nime mittetunnustamine takistada õigust vabalt liikuda ja elada liikmesriikide territooriumil. Sama kehtib ka soolise identiteedi mittetunnustamise korral. Kuna nii isiku nimi kui sugu määravad tema identiteedi ja tsiviilõigusliku seisundi, võib keeldumine muuta ja tunnustada soolist identiteeti, mille liikmesriigi kodanik on seaduslikult omandanud teises liikmesriigis, põhjustada talle tõsiseid ebamugavusi haldus-, töö- ja erasfääris. Seega on olemas konkreetne oht, et kuna isikul võib olla 2 eesnime ja 2 erinevat soolist identiteeti, peab ta hajutama kahtluse oma identiteedi ja tema esitatud dokumentide autentsuse või nendes sisalduvate andmete tõele vastavuse suhtes. Euroopa Kohus tugines muuhulgas inimõiguste kohtu praktikale, mis oli Rumeenia soolise identiteedi muutmise menetluse tunnistanud vastuolus olevaks õigusega era- ja perekonnaelu austamisele, konventsiooni artikli 8 ja põhiõiguste harta artikli 7 tähenduses. Kui isik peaks alustama nüüd uut menetlust soolise identiteedi muutmiseks Rumeenias, siis kaasneks sellega oht, et lahendus on Briti omast erinev. Nagu ma mainisin, leiab kohtupraktikast ka teisi näiteid selle kohta, kuidas teises liikmesriigis muudetud nimi
omandatud aadlitiitel, sõlmitud abielu samasoolise isikuga või ka 2 ema kandmine sünniakti lapse vanematena peab leidma tunnustamist liidu kodaniku päritolu liikmesriigis, et mitte rikkuda liidu õigust ega takistada kodanike liikumisvabadust. Lisaks liikumisvabadusele on liidu kodanikel ka poliitilised õigused, mis tagavad nende osalemise liidu esindusdemokraatias ja poliitilises otsustusprotsessis. Ma ei peatu pikemalt petitsiooniõigusel, kodanikualgatusel, õigusel heale haldusele, õigusel suhelda institutsioonidega, kodaniku valitud liidu ametlikus keeles ja saada vastus samas keeles. Käsitlen aga liidu kodaniku õigust hääletada ja kandideerida nii Euroopa Parlamendi valimistel kui ka kohalikel valimistel selles liikmesriigis, kus ta parajasti elab, ning seda selle riigi kodanikega võrdsetel tingimustel. Mida tähendab võrdsetel tingimustel? Sai selgemaks eelmise aasta novembris, kui Euroopa Kohus tegi 2 olulist lahendit komisjoni algatatud rikkumismenetlustes Poola ja Tšehhi vastu, kohtuasjad C-808-21 ja C-814-21. Komisjon heitis neile liikmesriikidele ette Euroopa Liidu toimimise lepingu artikli 22 rikkumist, kuna nad ei võimalda nendes liikmesriikides elavatel liidu kodanikel, kellel ei ole vastavalt kas Poola või Tšehhi kodakondsust, astuda erakonna või poliitilise liikumise liikmeks. Selguse huvides ütlen, et artikkel 22 otseselt sellist õigust erakonnaga liituda ei sisalda. Euroopa Kohus nõustus aga komisjoniga, et selline piirang takistab nendes liikmesriikides elavatel teiste liikmesriikide kodanikel kasutada oma valimis- ja kandideerimisõigust Poola ja Tšehhi kodanikega samadel tingimustel. Nimelt aitab erakonna liikmeks olemine oluliselt kaasa kandideerimisõiguse tegelikule teostamisele, võimaldab juurdepääsu selle õiguse teostamiseks vajalikele vahenditele ja soodustab lõimumist vastuvõtva liikmesriigi ühiskonda. Seega peavad liikmesriigid lubama teistel liikmesriikide kodanikel, kes seal riigis elavad, erakonda astuda, sest muidu nad ei saa tagada oma kodanikega võrdset kohtlemist. Need 3 otsust olid teile soojenduseks. Ülejäänud osa oma ettekandest pühendan ma Uno Lõhmuse lemmikteemale ehk kriminaalmenetlusele ja räägin lahenditest, mis käsitlevad olukorda, kus 3. riik taotleb liidu kodaniku väljaandmist kriminaalmenetluse alustamiseks või mõistetud karistuse täideviimiseks. Nagu te ilmselt juba aimate, teeb liidu kodaniku staatus selle väljaandmise märksa keerulisemaks. Piirideta liidusisene ala, mille ulatuses saab iga kodanik vabalt liikuda ja elama asuda, toob paratamatult kaasa olukorra, kus seda liikumisvabadust kasutavad kuriteos kahtlustatavad või süüdimõistetud isikud, kelle väljaandmist taotleb mõni 3. riik. Kui liikmesriikide vahel kehtib alates 2002. aastast vastastikusel usaldusel ja tunnustamisel põhinev Euroopa vahistamismääruse mehhanism, siis suhetes 3. riikidega tuleb kohaldada rahvusvahelist õigust, nagu 1957. aasta väljaandmise Euroopa konventsioon või kahepoolsed õigusalase koostöö ja väljaandmise lepingud või lepingud, mille liit on sõlminud 3. riigiga, nagu 2003. aastal Ameerika Ühendriikidega sõlmitud leping. Üldjuhul riigid oma kodanikke teistele riikidele välja ei anna. See on kirjas ka Eesti põhiseaduse paragrahvis 36. Riigid on raskemate kuritegude puhul, mis võivad olla väljaandmistaotluse aluseks, ise pädevad menetlust läbi viima. Kuidas aga talitada olukorras, kus riigi territooriumil elab liikumisvabadust kasutanud teise liikmesriigi kodanik, kelle väljaandmist 3. riik taotleb? Kas ka siin tuleb mängu võrdse kohtlemise põhimõte? Muidugi tuleb. Esimeseks tuntud lahendiks selles valdkonnas on 2016. aasta kohtuotsus kohtuasjas Petruchin, C-182-15. Petruchin oli juhtumisi Eesti kodanik. Ta peeti kinni Lätis ja tema väljaandmist nõudis Venemaa, et alustada tema suhtes kriminaalmenetlust, kuna ta süüdistati narkootikumidega kauplemises. Petruchin teadis, et ta on liidu kodanik ja nõudis võrdset kohtlemist Läti kodanikega, keda sellises olukorras Venemaale välja ei antaks. Euroopa Kohus selgitas vastusena Läti kohtu küsimusele, millised kohustused tulevad liidu õigusest liikmesriigile, kellele on esitatud teise liikmesriigi kodaniku väljaandmise taotlus. Kohus kinnitas, et liikumisvabaduse kasutamise tõttu kuulub selline liidu kodanik liidu õiguse kohaldamise alasse
ning tal on vastuvõtvas liikmesriigis õigus võrdsele kohtlemisele selle riigi kodanikega. Tema väljaandmine tooks kaasa tema liikumisvabaduse piirangu, mida saab lubada vaid juhul, kui see põhineb objektiivsetel kaalutlustel ja on taotletava õiguspärase eesmärgiga proportsionaalne. Eesmärk välistada süüteo toimepannud isikute karistamatuse oht on kahtlemata õiguspärane eesmärk. Siiski oleks liikumisvabadust vähem piirav meede see, kui isiku suhtes viiks kriminaalmenetluse läbi tema päritolu liikmesriik. Seega tuleneb võrdse kohtlemise põhimõttest ja liidu kodanike liikumisvabadusest liikmesriigile kohustus pöörduda esmalt selle riigi poole, kelle kodanikuga on tegu, ja küsida, kas see liikmesriik ei soovi teha Euroopa vahistamismäärust, et ise selle isiku suhtes kriminaalmenetlus läbi viia, kui tal on selleks vajalik pädevus olemas. Kui see päritolu liikmesriik seda võimalust ei kasuta või kui tal puudub pädevus, võib isiku kolmandale riigile välja anda. Seega pole absoluutselt kaitset väljaandmise vastu, aga on kohustus leida vähem piiravam meede ja eelistada siis päritolu liikmesriigi vahistamismäärust. Ma tunnistan üles, mul Petruhhini saatuse kohta rohkem teavet ei ole. Igatahes loodi selle kohtulahendiga teatav pretsedent ja kohustus käsitleda liidusisest vahistamismäärusel põhinevat üleandmistaatlust prioriteetsena väljaandmistaatluse ees. Tulemuseks on liikumisvabaduse väiksem piirang, kuid samas ei jää isik oma teo eest karistamata. Petruhhini kohtupraktika kohaldatavus erinevates olukordades oli järgmiste eelotsuse taotluste esemeks. Nii kohaldas Euroopa Kohus seda kohtupraktikat 2018. aasta aprillis tehtud kohtuotsuses Pisciotti C-191-16 olukorras, kus Saksamaa oli Itaalia kodaniku juba Ameerika Ühendriikidele välja andnud ja viimane nõudis Saksamaalt talle sellega tekitatud kahju hüvitamist. Ameerika Ühendriigid süüdistasid Pisciotit turujagamise kokkuleppes osalemises ja ta peeti kinni reisil Nigeeriast Itaaliasse, kui ta tegi vahemaandumise Frankfurdis. Niisiis ei olnud tegemist liidu kodanikuga, kes oleks Saksamaal elama kolinud, kuid kohus luges seda vahemaandumist Saksamaal liikumisvabaduse kasutamiseks, mis tingis võimaluse kodanikule tugineda kodakondsuse alusel diskrimineerimise keelule. Petruhhinist eristas seda kohtuasja veel asjaolu, et kohaldamisele kuulus 2003. aasta Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide vaheline väljaandmisleping, mis lubab arvesse võtta liikmesriikide sõlmitud bilateraalseid lepinguid USA-ga küsimustes, mida liidu USA leping ei reguleeri. Saksamaa USA leping lubab vastastikku oma kodanikke üksteisele mitte välja anda. Siiski leidis Euroopa Kohus, et Saksamaa ei rikkunud Itaalia kodaniku väljaandmisel liidu õigust, kuna ta andis Itaaliale võimaluse see kodanik Euroopa vahistamismääruse alusel välja nõuda, kuid viimane ei teinud seda. Ja veel üks põnev järg Petruhhini otsusele on 2020. aasta otsus Generalanwaltschaft Berliin C-389-19. Ja ma juhin siin tähelepanu, et alates 2018. aasta 1. juulist ei ole enam kohtulahendite nimedes tagaotsitava või süüdimõistetud isiku nimi, vaid juba prokuratuuride nimetused. See kohtuasi käsitles olukorda, kus Ukraina ja Rumeenia topeltkodakondsusega isikut nõudis Saksamaalt välja Ukraina ning see isik, kes polnud kunagi Rumeenias elanud, sai naturalisatsiooni korras sai tänu oma esivanematele Rumeenia kodakondsuse alles pärast seda, kui ta oli Ukrainast Saksamaale elama kolinud. Kuna Petruhhini otsuses ette nähtud teise liikmesriigiga konsulteerimiskohustus osutus tõenäoliselt praktikas ebaefektiivseks, nägi Euroopa Kohus taotluse saanud liikmesriigile ette täiendava kohustuse edastada kodakondsusjärgsele riigile kõik õiguslikud ja faktilised asjaolud, mis on esitatud väljaandmistaotluses ja määrata talle mõistlik tähtaeg võimaliku Euroopa vahistamismääruse tegemiseks. Olukorras, kus kodakondsusjärgse riigi ja tema välja nõutava kodaniku vahel puudub varasem kokkupuude, nagu selles kaasuses oli, on selline teave kahtlemata vajalik. Euroopa Kohus siiski lisas, et liidu õigus ei kohusta ei kodakondsusjärgset ega taotluse saanud liikmesriiki paluma väljaandmist taotleval kolmandal riigil edastada neile kriminaaltoimiku koopia,
et selle isiku kodakondsusjärgne liikmesriik saaks kaaluda võimalust ise tema suhtes kriminaalmenetlus läbi viia. Lisan veel, et kohus rõhutas, et võrdse kohtlemise põhimõte ei nõua, et väljaandmistaotluse saanud riik viiks ise teise liikmesriigi kodaniku suhtes läbi kriminaalmenetluse, isegi kui tal oleks selleks riigisisese õiguse järgi pädevus. Nimelt väljuks see piiridest, mida liidu õigus võib panna selle liikmesriigi kaalutlusõiguse kasutamisele kriminaalmenetluse alustamise otstarbekuse küsimuses. Lõpetuseks räägin veel 2 otsusest, kus liidu kodaniku väljaandmist 3. riigile taotleti talle mõistetud kriminaalkaristuse täideviimiseks. Esimese neist tegi Euroopa Kohus 2018. aasta novembris kohtuasjas Raugevitšus C248-17. Selles asjas taotles Venemaa Soomelt seal elava Leedu ja Vene topeltkodakondsusega isiku väljaandmist, et ta kannaks Venemaal talle mõistetud vangistust narkootikumidega seotud kuriteo eest. Raugevitšus oli Soomes juba mõnda aega elanud ja seal elasid ka tema 2 last, kes olid Soome kodanikud. Soome oma kodanikke 3. riikidele välja ei anna ja võimaldab sama kohtlemist teistele Põhjamaade kodanikele ja nendes riikides alaliselt elavatele välismaalastele. Põhiküsimuseks selle kohtus asjas saigi, kas Raugevitšus oli Soomes omandanud alalise elaniku staatuse. Selguse saamiseks pöördus siis Soome kõrgem kohus Euroopa kohtu poole ja selles asjas kohus ei kohaldanud Petruhhini kohtupraktikat analoogia alusel. Ta tõi välja, et on olemas riigisisese ja või rahvusvahelise õiguse mehhanisme, mis võimaldavad isikutel oma karistust kanda eelkõige riigis, mille kodakondsus neil on ja mis suurendavad võimalust neid isikuid pärast karistuse ärakandmist taas ühiskonnastada. Seega oli Euroopa Kohus uut liiki prioriteedi, nimelt selle, et väljaandmisest võib keelduda ja karistuse võib täide viia riigis, kellelt väljaandmist taotletakse, kui selle riigi seadused seda võimaldavad ja kui isik on selle riigi ühiskonda kindlalt integreeritud. Lisaks on vaja, et karistuse mõistnud riik ja isik ise ka sellega nõus oleksid. 1983. aasta kohtulikult karistatud isikute üleandmise konventsioon, mille osalised on kõik liikmesriigid ja samuti Venemaa Föderatsioon, lubab isikul, kes on süüdi mõistetud, taotleda karistuse kandmiseks tema üleviimist päritoluriigi territooriumile. Asjaolu, et Raugevitšusel oli ka Venemaa kodakondsus, ei vähendanud tema õigusi, mida talle liidu kodakondsus andis. Kokkuvõttes otsustas kohus, et väljaandmise taotluse saanud liikmesriik, ehk Soome, kes oma kodanike karistuse täideviimiseks väljapoole liitu välja ei anna ja kus on võimalik välismaal mõistetud karistust kanda, on kohustatud tagama liidu kodanikule, kes elab alaliselt tema territooriumil, väljaandmise valdkonnas identse kohtlemise oma kodanikega. Viimasena räägin veel otsusest Generalanwaltschaft München C237-21, mis tehti 2022. aasta lõpus. Sedapuhku nõudis Bosnia ja Hertsegoviina Saksamaalt välja Horvaatia, Bosnia ja Serbia, siis trippelt kodakondsusega isikud, et viia täide talle määratud vabaduse kaotuslik karistus. Saksamaal tekkis küsimus, kas Raugevitšuse lahend sunnib teda väljasaatmisest keelduma, isegi kui see tooks kaasa temapoolse rahvusvahelise õiguse rikkumise. Nimelt oli tal 1957. aasta väljaandmise Euroopa konventsiooni alusel Bosnia ja Hertsegoviina ees kohustus tagasiotsitav isikkaristuse täitmiseks välja anda ja erand kehtis ainult tema enda kodanikele. Nagu kõik eelmised kohtuasjad, millest ma rääkisin, puudutas ka see menetlus liidu kodaniku liikumisvabaduse kasutamist ja nende artiklite 18 ja 21 tõlgendamist Euroopa Liidu toimimise lepingust. Euroopa Kohus vastas, et väljaandmise taotluse saanud liikmesriik peab aktiivselt püüdma saada taotluse esitanud 3. riigilt nõusolekut, et väljanõutavale isikule määratud karistus viidaks täide taotluse saanud liikmesriigis ning kasutama selleks kõiki tema käsutuses olevaid kriminaalasjades tehtava koostöö ja abistamise mehhanismi. Kui sellist nõusolekut ei saada, võib isiku välja anda tingimusel, et see ei kahjusta harta artikliga 19 tagatud kaitset.
See tähendab, et kedagi ei tohi välja anda riiki, kus teda tõsiselt ohustab surmanuhtlus, piinamine või muu ebainimlik või alandav kohtlemine või karistus. Ma loodan, et need kohtuasjad andsid teile pisut aimu, millist tähtsust Euroopa Kohus on omistanud liidu kodaniku staatusele ja kuidas on see tugevdanud kaitset, mida riik oma kodanikele tagab. Liidu õigus areneb mõistagi edasi, kohtupraktika areneb jätkuvalt ja otsib vastuseid elulistele küsimustele, mida liidu seadusandja pole alati osanud ette näha. Soovin teile põnevat tutvumist Euroopa Kohtu lahenditega ja loodan, et teete seda eesti keeles. Aitäh! Et suur tänu, me nüüd selles paneelis liikusime üldistelt inimõigustelt Euroopa Nõukogu juurest siis Euroopa Liidu juurde. Kas Liinal on spetsiifilist mõnda küsimust praegu? Et kui ei ole, siis ma tegelikult kasutaksin ka võimalust, võib veel olla ka hetke pärast, et meie seas viibib ka tegelikult Euroopa Kohtu kohtunik Külliki Jürimäe. Võib-olla tahad sina midagi ka öelda, ma ei tea, kas selle paneelis öelda või siis ka natukene selle kohta, et mis tunne on seal Uno püha üritust jätkata seal kohtus? Aitäh. Ma ei tea, kas ma alustan sellest, mis tunne on. Ma töötan ju selles samas kabinetist, kust Uno ära läks 2013. aastal. Ja eks need kingad on suured. Hakkavad tasapisi võib-olla paremaks saama. Nüüd, mis puudutab Liina Terase ettekannet, ma olen paljude nende kohtuasjade arutamise juures olnud. Kui mitte peaaegu kõigi, siis suure osa sellest. Ja muidugi seob mind nõupidamiste toa saladus. Ühe täienduse tahaksin teha. Meil oli nimelt lõunapausi ajal tuli suur vaidlus just nimelt selle esimese kohtuasja teemal. Malta ühesõnaga kodakondsusraha eest selles arutelus, et kui palju siis Euroopa Liit saab üldse sekkuda kodakondsusvaidlustesse nii-öelda, sest see on ilmselgelt liikmesriikide pädevuses. Ja kui te seda kohtuasja hoolikalt loete, siis te näete ka, millised olid Malta seaduse tingimused. See oli sõna otseses mõttes muutmine kodakondsuse saamise äritehinguks investoritele, kes siis pidid kas investeerima 750 000 eurot, selle andma siis Malta riigile. Ja kui nad elasid Malta territooriumil, see oli ka muidugi vaieldav, milles see elamine pidi seisnema, 36 kuud ehk siis 3 aastat, siis võisid nad maksta 600 000. Et siis vastavalt sellele, kui te ise välja arvestate, kui soovite seda elamisaega lühendada, maksate 150 000 juurde. Siis iga perekonnaliikme ja lapse eest samuti veel 50 000 eurot ja kohustus ka investeerida riigi poolt näidatud mittetulundusühingutele 10 000 euro ulatuses. Nii et ilmselgelt sellest investoritele naturalisatsiooni korras kodakondsuse andmise kavast tuli välja, et selle oli muudetud äritehinguks. Ja nüüd Euroopa Kohus selles kohtuasjas ütleski, et liikmesriik võib otsustada küll, kes on tema riigi kodanikud ja kuid Euroopa Liidu kodakondsus on sellele nagu täiendav kodakondsus ja sellega kaasnevad ka kõik Euroopa Liidu kodakondsusest tulenevad õigused, kaasa arvatud ka poliitilised õigused. Ja lisaks märkis Euroopa Kohus, et nüüd tuleme veel tagasi selle juurde, et tegemist oli rikkumismenetlusega. Me ei saanud ka välja minna sellest õiguslikust raamistikust, millise rikkumise alusel siis Euroopa Komisjon menetluse Malta suhtes algatas. Ehk siis see oli kodakondsussätted ja ka lojaalsuskohustus. Ja lojaalsuskohustusena
lisas ka veel Euroopa Kohus juurde, et sellel veebileheküljel, kus siis reklaamiti sellist kodakondsuse saamise võimalust, Malta ka oli märkinud, et seoses selle Malta kodakondsuse saamisega laienevad teile kõik Euroopa Liidu kodanike õigused, ehk siis vabalt liikuda Euroopa Liidu piires, elada, töötada ja õppida seal. Et ka juba sellest, see oli siis nagu nii-öelda see lisaväärtus, mida ka Malta ei varjanud oma kirjalikes väidetes kohtule. Nüüd, mis puudutavad neid kriminaalmenetlusega seotud kohtuasju, mul endal on tekkinud teatud küsimused, et kuidas neid otsuseid täidetakse liikmesriikides. Ja kohus on küll öelnud, et te peaksite suhtlema, on andnud vihjed, et te riigid peaksid omavahel rohkem suhtlema, enne kui me teie kodaniku välja andma, kas te täidate ise seda kohtuotsust, kas te esitate vahistamismääruse, aga mis siis tegelikult toimub, mil selle kohta ülevaade puudub. Nüüd mõne asja kohta on võimalik saada tagasisidet, Liina küll ei maininud Pancharevo kohtuotsust, aga minu teada, seal oli siis, kui see lapsel on 2 ema, eks ole, ja Bulgaaria tahab teada, kes siis lapse päris ema on, ehk siis kes siis lapse sünnitas. Ja nüüd minu teada ei ole seda otsust siiamaani täidetud. Nii et ikkagi käib see sama menetlus edasi, eks ole, et sa pead täiendavalt tõendeid esitama ka võib-olla sunnitunnistuse ja et see ei ole lihtsalt, et kantakse nagu teise riigi tunnustatud õiguslik fakt siis üle. Ja selliseid asju tuleb üha juurde. Nii. Suur tänu. Nii, kas on saalis küsimusi või kommentaare? Mul on Liinale tegelikult veel mõttevahetuse korras lihtsalt. Ma jäin mõtlema sellele samale, ütleme see, sa võid istuda ka? Ei, minuga on hästi, jah. Ma võin seista ka. Et see Ühendkuningriik ja Rumeenia situatsioon. Et mõnikord, kui ma loen nii-öelda poliitilisi uudiseid sotsiaalmeedias, mulle tundub, et sellised riigid nagu Ühendkuningriik võib-olla on praegu just ümber hindamas seda, et kui lihtne peaks olema näiteks deklareerida, et seni te tundsite mees Lauri Mälksood, aga tänast alates ma ei ole näiteks enam seda, et kui lihtne see mul peaks olema. Ja ma ei taha sellega selle probleemi tõsidust kuidagi viisi nalja teha selle all, aga see probleem ongi selles mõttes tõsine, see identiteetide valimine ja see sugu, eks ole. Et tegelikult et meie paneel on hästi palju õigusest, aga poliitikas me näeme seda, et kus vähemalt siis see, mida me nimetame paremäärmusluseks, kogub tegelikult väga palju populaarsust sellega ja näiteks sama Rumeenia on näide, kus sisuliselt lähevad kaasa selle, mis on ka Putini kõnedes näiteks, et ei saa olla, et on vanem 1 ja vanem 2 ja kõik see retoorika, et kas äkki sa arendaksid seda veel natukene kuidagi edasi? Ja kuna minu ettekanne oli ajaliselt piiratud, siis ma ei saanud ühegi kohtuasja puhul minna väga põhjalikult detailidesse, aga selle sama kohtuasja puhul on tõesti veel üks huvitav fakt, oli see, et see kodanik sai oma soolise identiteedi muutmise sel ajal, kui Ühendkuningriik oli veel Euroopa Liidu liige, aga ta taotles selle tunnustamist pärast Brexitit. Ja üks küsimustest, mis siis Euroopa kohtule esitati, oli ka see, et kas me peame tunnustama endise liikmesriigi välja antud dokumente. Ja kohus vastas, et see asjaolu ei oma tähtsust, et Ühendkuningriik enam ei ole Euroopa Liidu liige, sest sellel hetkel, kui ta selle dokumendi sai, oli Ühendkuningriik Euroopa Liidu liige. Nii et kuidas mina neid otsuseid tõlgendan, neist aru saan, on see, et kui kuskil liikmesriigis on kodanikel teatud õigused, mida teiste liikmesriikide kodanikud tahavad kasutada, siis tuleb sinna elama kolida, vajadusel saada kodakondsus, nii nagu selles asjas, ja pärast on tema päritolu liikmesriik kohustatud seda tunnustama ja selle kohta tõesti on arvukalt näiteid. Et liidu kodanikul on kõik uksed lahti ja foorum shopping või mis iganes nime shopping on võimalik. Suur tänu!